الحمد لله رب العالمين الذي هدانا للإسلام، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله وقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Pẽgr fãa gil sõmba ne Wẽnde soab ninga ya bõn-naandsã fãa gil boonda pẽgda Wẽnnaam wʋsgo a sẽn kãn tõnd n togl islaamã dĩinã. Tõnd da pa yɩɩm tõe n kãnde tɩ Wẽnnaam sã n da pa kãn tõnd n yɩɩdlmã ye. Pẽgda lame d soeesda wakat fãa gilli n tab n sũur n maan kaseto tɩ soab sẽn tõod la hakɩka be rallame tɩ yaa Wẽnde. Wẽnd me yaa yembre lagm n tar ka be ne ye. D maana kaset yaa tɩ d zug soaba la d nabiyaamã Mohamad alayhi salatu wassalam, a yaa Wẽnnaam yamba, a leb n yaa tẽn-tʋʋma wota soaba t'a pʋʋsa la a tɩlga ne zak rãmba la a sahabse la tabi'un dãmba la ned woo neda n na n pʋg nabiyaamã ne manegr la wẽn-zoɛɛga n na n tog n tãage n tʋʋmã yaood raare. Wota Wẽnnaam tõona yaafd fãa zunuba, na reegd fãa tuubgu, na gãneg zamaana laafɩ n kõdo. Woto Wẽnnaam tɩ reng t'a dãmb ne lislaoongo, wẽna paas b yʋlsgo, wẽna paas b yaafa, wẽna nuur b yaado n ket b dũni n dãmbdẽ. Wẽnna maan b rãmbg baraka, wẽna kõd fãa gil yaoolem neere tɩ Wẽnnaam leb n yʋlsame n seg taab rũndã talaata zaabre n yaa rabiil awala rasem 14 yʋʋm 2014 n yaa hijira n zemsdẽ wala octobre kiuura sẽn 15 yʋʋm 2014 sẽn yaa gɛl yʋʋma tɩ d paama taab samannẽ moske Abdurahman yakẽ n na n kell n tonge Wẽnnaam tẽn-tʋʋma alayhi salatu wassalam vɩɩmã la a sɩɩra wa la histoire la a kʋremda karengo tɩ d kot Wẽnnaam tɩ wẽna tik zĩndgo n yaafd zunuba n deegd fãa tuubgo n lagmd nin-sõma tɩ rũndã d na n yikame n ta tõkre ne wala tʋʋm nins sẽn yaa tʋʋm bɛda Wẽnnaam tẽn-tʋʋma alayhi salatu wassalam sẽn tʋme maa t'a saglame tɩ b tʋme Badr zabrã loogr poore tɩ d sõsame sẽn loog semenda wã na n wilgi tɩ Wẽnnaam sẽn zẽk lislaambã zugu la a leb n zẽk lislaoongo neb sẽn paam victoire kãsenga Badr zab laagẽ wã a yii sababu tɩ dĩinã bɛɛbã yãnga dĩinã bɛɛba a yãnga wʋsgo tɩ sãn ges neb nins sẽn yaa weoog n laag b rãmb sẽn da be Madin kɩrenga bãmb vẽnega beemã ne dĩinã sã n leb n gese buud nins sẽn da zãrb n da tar kɩbar la pa yã wã bãmb me vẽnega beemã tɩ sãn leb n gese yahud dãmb sẽn da be Madin pʋgã bãmb me vẽnega beemã tɩ neb nins sẽn nan tʋ paalem n solg b dĩinã yam wẽna n fegsa tɩ bãmb me na n yik n kẽne n tʋm beemã tʋʋma. Donc wilgame tɩ lislaoongã bɛɛbã yãngame ra n kɩ tɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam rɩkame n na n maan yʋʋm tõre n na n tõog n termine beem ning sẽn be tẽngã pʋga tɩ b yeelame tɩ bõe tɩ sũmdi yaa pʋgẽ bille n kʋʋda. Wilgem tɩ zamaan me pa wãan tɩ pa zamaan koam ye. Yaa rẽ n kɩt tɩ bɛɛb ning sẽn be yɩnga, bãmb yaa bɛɛba la bãmb neng wã yor-yore. La ãmba bɛɛb ninga n be lislaoongã zakẽ wã, la bɛɛb ning sẽn be ba yire tɩ n laagẽ wã, bãmba wẽnga n yɩɩd gilli, bãmba wẽnga n yɩɩd sẽn ket gill mosã. Yaa rẽ n kɩte tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋma alayhi salatu wasalam a sed yãlsame n na n yẽes beem sẽn be Madin tɩ n laagã pʋga ne lislaamba, tɩ bala yɩng bɛɛb ka tõe n paam bãnga n wa zab ne diinɛ n koms tẽnga. La zarb sɩlaoongo rallame t'a tik pʋgẽ bɛɛba. Rẽ n ket tɩ Wẽnnaam be tɩ ya ayuha alladina amanu qatilu alladina yalunakum min alkuffari walyajidu fikum gilda wa'lamu anna Allaha ma'a almuttaqin. Yaa yãmba mumin dãmba, y sã na n sɩng zabre, zabi ne neb nins sẽn be b yãmb kɩrenga n na n pẽ b yãmb kɩrenga n zĩinde d beemã, reng n sɩng ne bãmba hal tɩ paam mo-taoko la zab kẽeng sẽn yi yãmb ninga, la bãng tɩ Wẽnnaam lagma meng ne wẽn-zoɛtba. Donc wilgem tɩ bɛɛb ning sẽn pẽba bãmb bal la yella hum al-aduwu fahdharhum qatalahum Allahu anna yufakun. Bãmb bal la bɛɛba bal yɩng rãmb pa tõe n wa tik n kẽ n wã zaka, rallame tɩ b tika zaka koamba. Yaa rẽ n ket tɩ wakat fãa yam soab miime tɩ bɛ ning sẽn pẽe fo wa mi fo yɛla yɩɩd sẽn zãra soaba. Yaa rẽ n kɩ tɩ rũndor sẽn na n yãlsa ya nin-wẽnga yembrã n da be Madina, la a menga yaa laarba, la a ma wã yaa yahuuda. La a sẽn kell n tɩ wubã yɛs rãmbã yahuud dãmbã nengẽ wã, nebã wʋsg fãa tẽedame t'a yaa ned sẽn yaa yahuuda, la mikame t'a menga yaa laarba. La mikame a sẽn zĩnde a ma wã ba yira kell n vɩɩm be n paam ligdã moasã, a kell n vɩɩ ne a yɛs rãmba yahuud dãmba n kell n naag ba n na n dɩ beem ne diinã n tɩ welge nabiyaamã alayhi salatu wasalam la a rɩ beemã vɩɩmã gell n tɩ seg Wẽnde n bãne tɩ yẽnda la bõe Kaab ibn al-Ashraf. Kaab ibn al-Ashraf a yɩ ned sẽn yaa nin-wẽnga. Naam, yaa rẽ n kɩt be tɩ d sẽn na yik zĩig ning rũndã wã darg sẽn basd 63. Qatlu Kaab ibn al-Ashraf, tɩ moarã yetɩ rũndã sõsga yaa sẽn tar tõogre ne kɩf n wẽng ning sẽn boond t'a Kaab n yaa al-Ashraf biiga, Kaab ibn al-Ashraf kʋʋba. D mim tɩ lislaoongã diinã pa kõt sor tɩ b kʋ neda a sẽn wa n tʋm to-to ye. Lislaoongã pa kõ sore tɩ ãdem-biig kɩfendo a lagm n taare a sẽn tʋm wẽn-kɩɩsg kõom tɩ b koɛɛ ye. Bala Wẽnnaam na n tɩ yõga nebã alkiyom daare n dol nebã b tʋʋma. Sã n ka mikame tɩ lislaoongã tara pãnga n so zamaana tɩ ned maan dɩgãng toalga, Wẽnd kõta sore tɩ b yãlsa soaba vɩɩmã n na yɩ tara bõeeg sãanga zamaanã pʋgẽ. Donc nin-kãngã me naaga be. Yaa rẽ n kɩt t'a tʋma beemã tɩ wa tog n looga n wa gãng toalga n dɩ beem ne Wẽnde, n yaood ligdi, n yaood neb ligd tɩ b tʋʋd Wẽnde, n yaood neb ligd tɩ b tʋʋd nabiyaamã alayhi salatu wasalam. Bala miime tɩ b sã n tũ Wẽnde lislaam taoore sũurã yikdem. Ya wa robg mik ned fo sẽn dat n tʋ robgã taoore a sũurã yikdem. Lislaam me fo sãn dat n tũ Wẽnde sũurã yikdem t'a yaood neb ligd tɩ b tʋʋd Wẽnde. Yella sẽn wa n ta woto wã wakat taam tɩ b yẽesa vɩɩmã la b yẽlsa vɩɩmã dũni kãnga. Yaa rẽ n kɩt tɩ Wẽnd meng n sig sor n kõ nabiyaamã alayhi salatu wasalam tɩ b bao ned t'a manega t'a vɩɩm pa leb n tar yõod yɛɛd, neer ka leb n bee vɩɩm pʋg yɛse yãmb bãne. Donc n yel bãmba welgame n za tɩ yaa wa nu-sʋʋs n wa a zugu. Yaa rẽ n kɩte tɩ d sẽn na n yãls yaa qatlu Kaab ibn al-Ashraf, yaa Kaab sẽn yaa al-Ashraf biiga kʋʋba. B kʋʋ yẽ me Madina t'a kʋʋba yɩ sabab n kẽes pɛl n yik Madina tɩ n laaga gilli. Yahud dãmb nins sẽn da fĩisd fãa ned fãa labsdame a sãn seg ne la sẽn lakd n bas sora yã sɩɩ tɩ b looga d tõe n loogame, tɩ tõe n loogame tɩ b yaool n le lamsda moasã. Yõ kʋʋba rĩmse bõe Madina tɩ nin-wẽnsã fãa sẽn da keng b sũur n namsd moeemba n dool lislaamba pagba fãa gil sãnda zoe n yɩ tẽnga sãnda sike b menga. Ya woto la Wẽnnaam daaba yãmb bãne. Rẽ n kɩ tɩ b yeele kana Ka'b ibn al-Ashraf, Ka'b sẽn yaa al-Ashraf biiga a ra yɩɩme min ashadd al-yahudi, yẽnda yɩɩd yahud dãmbã fãa gilli keglem hanaqan ne beem rɩɩbo ala al-islam wal-muslimin ne lislaoongã diin menga la lislam nins sẽn tũud b silaoongã. Yahud dãmbã yẽ tara beem ne lislaoong la silaamba la b sʋka beem sẽn dɩɩd kẽnkẽ yaa Kaab al-Ashraf yahud dãmbã yãngã. Yagengã rɩɩga Yahud n beem gilli n tʋke n na n dɩ beemã ne sɩlaoongo la lislaamba wa idaan li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. A Kaab ibn Ashraf me n dag n yɩɩd namsgo ne Wẽnnaam tẽn-tʋʋma alayhi salatu wassalam, a namsda nabiyaamã wʋsgo wa tadahuran bidda'wati ila harbi. Ned me ra ka be Madin tɩ n laaga n vẽnegd n boond neba tɩ b wa tɩ b zab ne nabiyaam la b zab sɩlaoongã n yɩɩd rao-kãngã ye. Neb wʋsg ra boondame la b solgdame yãmba ne la yõ tolg n vẽnegdame, bala yaa ra-kãare. A leb n yaa Yahud dãmb yagenga, a sẽn ta zĩig ning fãa b waooda lame, a yaa nin-belre, a leb n yã wogma a bedma tara fãa pãmb moaagame bɩɩme. Yaa rẽ n kɩt t'a rɩka wãnde fãa n na n zab ne diin rãmba tɩ Wẽnnaam na n yãka vɩɩm barka n ba ne tɩ be tɩ kaana min qabilati Tay. A yẽgra menga a yii la arab rãmb buud ning sẽn boond tɩ Tayya, qabilatu Tay. A menga yẽgra yiibe, a baaba wa zĩnda beene la a baaba wa yɩ bi-bɛɛg n kʋ neda. A kʋʋ ned be tɩ baooda baaba wa n na n kʋ t'a baaba zoe n wa Madina n wa yõk bõe n sɛɛg n zĩnd beene n zãaga ba yira. Donc a sẽn zĩnd be wa n tʋma a ne Yahud dãmb tʋmd n tara wa n yɩ noogo t'a reega bõe Yahud naaba yembr biig pugla n na n loe furi. A sẽn loe yẽ furi n na n doge a Kaab ibn al-Ashraf tɩ biigã me kell n paa a yɛs rãmbã neng n na n zĩnd Madina wat fãa sã n wʋmda tɩ be tɩ min Bani Nabahan la Tayme ya buudu la buudu noorã yalma Bani Nabahan, Nabahan koamba kote wa la Kaab ibn Ashraf n yi wa. Wa ummuhu min Bani Nadir la amma Kaab ma wã a yɩ Yahud dãmb buud doeezem n be Madin boond tɩ Bani Nadira. Bani Nadira a ma wa yɩɩ beene. Wa kana ganiya la Kaab menga yɩɩme yaa ra-kãagre, a yɩ yaa ra-kãagre mutrafan neemã sẽn loogã soaba ra zĩim t'a tʋʋm kãmba tɩ n sõd n bãnge a yʋgmã la arzɛk la a ta Marok woto n pa gomd b sẽn tar sãnem n daad n la b koosdẽ ye. Wa kana ganiyan a yɩɩme yaa ra-kãa-been soaba mutrafan yaa neemã sẽn bõe neemã sẽn wile soaba ma'rufan bi jamali n lagem ne rẽ zamaana gil fãa ra bãnga lame t'a yaa ra sãn beelle a ra yaa neere yãmba ne la tɩ b yetɩ bõe fi l-arab ma'rufan bi jamalihi fi l-arabi b bãnga la a neermã la a ra sãnda la a rab rãmb sʋka a sãn kẽ pa wõnd nebã koambe yãmba ne la sha'iran min shu'ara'iha a yɩɩme n da a yʋʋma zɩlemdã wẽn kõ a la zɩlem pɛkbe a ra yaa yʋʋma n yɩɩ ne shɩgra n yi la arab rãmba yʋʋm dãmba pʋsẽ. Yẽ la ligdi, yẽ la ra-kãare, yẽ la ra-sãnga, yẽ n leb n be be n leb n yaa yʋʋma yãmba ne la tɩ b yetɩ wa kana hisnuhu fi sharqi janubi almadina tɩ b yeelame t'a kãrenga parce que ned sẽn yaa ra-kãare pa na ne ba n vɩ kɔa yẽ welgame n tog n yãk soolem n kell n me tɩ yaa wa sak tõre yẽ yembrã n be be yẽ ne gaal kaoor dãmb la a zãma la neb nins n pʋgdb yẽ wã miskiimba ba me naag bee n vɩ. Donc ra me n kãrenga la kãrenga ra yɩ n bee Madina nug rɩtga wĩndg sẽn pukd y wɛɛngã la a zakẽengã sẽn da be wã khalfa diyari Bani Nadiri tɩ yaa yɛs rãmbã pu-weesa wilgem t'a zʋʋga a yɛs rãmbã pu-weesa n kẽng taoora mosã n tʋg n tɩ toore yẽ yaa yagenga yẽ pãrgda weoogã maana n dat wa tɩ ba ne la walamma balagahu awalu khabari musiba sɩngrã yaka tɩ b yetɩ wakat ning kibar sẽn wa n ta Kaab ibn al-Ashraf rẽenem kibar sẽn deng n ta a nengẽ an intisari lmuslimin tɩ lislaambã tõoga kɩf n dãmba badre yãmba ne la bal bãmb da lebã kɛɛngã n kal n gete wara n gese kɩf n dãmbã na n tõoga nabiyaamã alayhi salatu wassalam tɩ yella be saab n bɩ yalla yella na wa tʋg n yɩla n vɛɛre. Donc kibar sẽn wa n ta a nengẽ rẽenem kibar sẽn rɩ tobrẽ wã an intisari lmuslimin ne lislaambã sẽn tõog kɩf n dãmba paam victoire Badra wa qatli sonadidi Quraishin fi Badrin la lislaambã sẽn leb n tõog n kõ kɩf n dãmbã zu-keen dãmba la b nindaad sẽn yaa bɛd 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 bɛda Badr zab laagẽ wã wakat kãnga qaala kibara sẽn wa Madin Abdullah ibn Rawaha. La Zaid ibn Haritha, bãmba biibã sẽn wa n tɩ n kɩbar n wa Madina, yaa tɩ b lagm n sẽ kɩba yaa zagsã la raasẽmã la a wẽneg n soka nebã yaa a haqun haza la rĩnge kɩba ning sẽn sẽ tẽngã zaab n tɛk tɩ b gomda a yaa sɩd bɩ sɩd yaa sɩd t'a Mohamad ne miskiinba talsa bãmba b tõog n tʋg n tõoga Kuresi nin-bɛda n kʋba rĩnga gom-kãngã yaa sɩda la yetɩ sãn mi tɩ yaa sɩda a na yɩ yookdɛ haulai ashrafu larab bala neb nins yẽ sẽn kʋba yãmb ne Badr sẽn goẽbã b sõp 60 wa yaa laarb rãmb gill fãa nin-bɛda pa Kuresi yembre dũni gill laarb rãmb sẽn yetɩ b yãasb nin-bɛda bãmba n be taoor tɩ sẽn keta yaool n tʋʋmde Mohamad pa tẽ n kʋ bãmba kʋba ne la tɩ b yetɩ wakat kãnga wa muluku nnas la yetɩ pa rẽ nebã fãa gill na nams la bãmba yell sãn been tɩ b le taoore nebã fãa n sũy noomam wallahi t'a yetɩ wẽnd ne wẽnde in kana Muhammadun asaba haulai alqawm sã n mik t'a Mohamad sɩd paama zãma ning b sẽn sõt tɩ loogã n sɩd kʋb Badre kãag n ning bulgẽ wã la batnu lardi khayrun min dahriha ned sẽn na n parg tẽn-gõnga tɩ paam yaoog n gãneg a soab rũndã yẽ soab vɩɩmã yẽ kũum n sõm ne n yɩɩda sẽn na n pa tẽn-gõng poor zug n lagem nin-yaalsẽ bala nin-tɩrsã fãa la sẽn loogame fo sẽn na n kɩ lagmã pa sõo fo sẽn na n pa dũni poor zug n lagem nin-yaalsẽ tɩ la sẽn yeelg nong tẽn-gõng pʋg vɩɩm fo sẽn na n kɩ tɩ b gãneg fo n yẽ n sõmbe n yɩɩd tẽn-gõng poor zug fo sẽn na n ket n kẽnda t'a mik lislaambã sẽn tõoga tɩ f n dãmb barl donc a vẽnega vɩɩmã ne lislaambã ne sẽn wa ne gom-bãmba wã walamma ta'akkada ladayhi alkhabaru tɩ b yetɩ wakat ning sẽn wa n sɩd tabenda nengẽ bãng n wãag sẽn sɩdge tɩ kibara yaa sɩda lislaambã tõoga kɩf n dãmba Badre in ba'atha aduwullah Wẽnnaam bɛ wa Kaab ibn Ashraf tɩ k n yikema a tɩ k n yike toore yahju rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama walmuslimin n na n dɩka zɩlem põosga la a zɩlem toaaga n na n sãbs nabiyaam la a to nabiyaamã a zĩndame n kell n wʋg yɩɩlle sẽn yaa shɩgr la yʋʋmã n na n yɩɩl tɩ yem-pʋgsa tɩ weeg n la rab rãmb reeg n kẽ zamaana tɩ b yet b na n tʋ nabiyaamã alayhi salatu wassalam ne lislaambã nin-tɩrse a yet yẽ na n tʋb lame tɩ pa jar zĩigẽ b sẽn na n wũundi maab ro-tãnga rallame tɩ nebã yãba tʋʋrã wẽnga sẽn ta zĩig ninga yãmba neda tɩ b yetɩ wa yamdahu aduwahu la a yaoolmã sẽn na n pẽge bãmb bɛ wa na n pẽg lislaambã bɛ wa Kuresi wa wa yuharriduhum alayhi n pʋd n zẽka karg ne convoi wa la a zãma n na n kẽng Maka n tʋg n tig Mak rãmb n gom tɩ bee vẽege piri makrã sãm tɩ maneg n soglg n tʋg n yõoga Mohamad ne lislaambã bugum tɩ b ka baa fɩ ye tɩ zabr yaa salga tɩ b lebg n kẽnga tɩ bãmb na n yãagb la ne arzɛk la zab teed fãa gilli wa yaa Kaab ibn Ashraf sẽn tʋme walam yarda bi hada alqadr b yeta pa tʋl n yal ne yel-kãnga dɛ a gʋd n gʋlsa lɛtr tɩ kẽng Maka n wilg tɩ yẽ bee neb n yãbd kʋʋra la yẽ na n waam tɩ b gesb na n maan to-to n ning nabiyaamã alayhi salatu wasalam yãnde a pa tʋl n yal ne alqadr kãnga ye hatta rakiba ila Quraish hatta pʋd n zombe n na n kẽng Kuraishi a yik n zomba ne convoi ne zãma wa n na n kẽng Kuraishi fa nazala ala almuttalib bn abi wadaa rẽ gɩta kẽngame n tʋg n sigi Maka neda yes n boond t'a Mutalib ya Abu Wadaa wiiga a tʋg n siga yẽ nengã Assahmi n ya Bani Sahm neda a sẽn ta bɩɩnẽ wã b yeelame tɩ mak rãmb wẽnega lame n deega sãando tɩ zagsã fãa lagm n kurumsi n seglg n wa zak n beene bala yaa bõe yahud dãmbã yagem kãsenga tɩ b mii tiiri n wa n sig Maka la waame t'a bee ne bãmba wa ja'ala yunshidu al-ash'ara tɩ b yetɩ yʋngã gilli kell n veelame n yɩɩn yʋʋmã la shɩgra sẽn na n yɩɩle sõng mak rãmb n yãb b kʋʋre la a tʋls laamba b yũurãam tɩ kɩf n dame sũ-maaga yabki fiha t'a yãbda a yʋʋmã la a yɩɩla pʋga ala ashabi alqalibi min qatl almushrikin neb nins b sẽn kãag n lob bõe bog vɩɩgẽ wã Badr zabra n yɩ kɩf n dãmba kũ rãmba sẽn yaa b nin-tɩrsa wã t'a sẽn yɩɩn woto wã pa baa fɩ yuthiru bidhalika hafaidahum a ratame n puug b sũyã a rat n puug b sũyã. Tɩ b yik n soolg n tog n zab ne nabiyaamã alayhi salatu wassalam. Bala yɩɩlame n tẽeg b yaab rãmb sẽn pa sak yãnd ye, la b saam dãmb sẽn pa sak yãnd ye. Bõe yĩng tɩ bãmb na n sak yãnde? Donc yaa yɩɩl sẽn kʋɩɩsd nebã sũyã tɩ b yik n tog n teeg nabiyaamã alayhi salatu wassalam. ويذكي حقدهم على النبي صلى الله عليه وسلم. طبيعة كينغا ما كان مالغا نايل يغنغ مكرم بيما رات مالغا يغنغ بوغم تغل بيم نينغا مي بام النبي عليه الصلاة والسلام سوقا تبيما بوغم بام بام عندكي ويدعوهم إلى حرب أهم في بيوغا أجلي دي زاك زاك لبود بود مبونبا تبسغلغ ناتا فوري تكون زبني محمد لبربا حتى يلا توري. وعندما كان بمكة رنكيت وقت من أهوايين بمكة من سأله أبو سفيان والمشركون ويلم تكنا من كل وين نام دوغ سيرا إن يالحبين نتي مكة ورسوا يا أبو سفيان تيمي كارا كوزير بو كيفم بونغا هنكتوا تكا بامبا تبتغن نان يالحنين نان سوكايا لاب سوكايا يافو مكعب ابن أشرف تيال هنانك أبو سفيان. أبو سفيان يلا أديننا أحب إليك أم دين محمد وأصحابه؟ نمبوهم سوكفون جه تنورغ ميكي يا أبرم صلحي تن دين يا ينوم فو مكعب ابن أشرف ني قولن دمبي بيالا يا محمد ني تون داس يا صحاب سدين نوم يamba زي وين دام لا تو سيدا tɩ wa riwaya t'a Abu Sufyan kãabã la ne wẽnde la a kãabã ne roogã soaba tʋg tõnd dĩinã yiibã yaa dĩin bʋgẽ yaa sõma n tɩ yɩɩda dĩin bʋg la fo sãn tũ la fo paam kãndgre. Wa ayu lfariqayn ahda sabila la gurupã yiibã tõnd ne Mohamad zãma wã gurupã yiibã ãna yɩl kãndgo ãna sor n yɩ tɩrga tʋg tõnd sɩda. Fa qala woto la a yeel yaa antum ahda minhum sabila wa afdal. Yãmb Quraysh rog mik la yaab rãmb sora yãmb n ka ne yɩɩd bãmba lislaambã sore yãmb sora yɩl sõmblem wẽnd ninga yaa sẽn yag zĩr-n-beed ninga wã yaa rẽ n geta sẽn goma la Wẽnnaam sẽn sik ayra sẽn leka surat nisa. Wa fi dhalika anzala Allahu taala wẽmba yetɩ yel-kãng pʋga la Wẽnnaam sika koɛɛga sẽn yeele a na n zẽkame alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab. Wẽnnaam sok n ges rĩnga yãmb pa yãnd n tʋg neb ninsi b sẽn kõ pʋɩɩr bilf bala n yɩta wraata minim pʋɩɩr kɩlg bãngr kɩlg la b kõba n yɩta wraata minim yuminuna biljibti wattagut tɩ b yilgd n kõt sɩda ne tẽn-kuga la rog mik la tɩɩmã yɛlla soy-taamba. Wa yaquluna lilladina kafaru la b yaool n yetẽ n gilgd n yet neb nins sẽn kiflba n be kifenda sol la rog mik la yaab rãmba هؤلاء نيمبا مرام هي رغم مكرم يا أهدا بمن يركانو من الذين آمنوا سبيلا ينم نسون قبس نويندا نونغا قوم كان وينام لك الآية رفوغا وينام يت نيمبا مرام أولئك الذين لعنهم الله نيمبا مرام لوينام هندي يسا يلوغ دوني كلا القيامة وين بها يليا كالغنيري ومن يلعن الله لو وين هو واندي منا نغني يسا يلوغ دوني كلا القيامة فلن تجد له نصيرا. أصم قلت لهم بام تيندا كان أنتم لهم بام سومريه لغم تيلا نباها هلاكري آية كان لهم سيغا يارين كيتي دي آية رغم تغن تاغم تيلا يغرى سكيري بلا من أجي دم محمد رسول ها بومو يهن كندا يغرى سانغا يترى لغدي يترى توراة مني يمرة تيجي نبي يام بنينت محمد ويت نبي يام donc sukiri yelle na yelle wa sukiri yelle na yelle kan afuga ngide ayara wen pugla wen so nge am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli bi yalla yamma nan da sukiri ne wen hantu nabi ya man kwawa pa buri yelle wa ya wen tu do ndati nyambalela donc yarin kide Ka'b ibn al-Ashraf wen ma yuso donc han chang ma kan to ngoma gomi yuda la malga mena makara man pasa alibin wa Madina ahan wa an wen ana nyangam masa ahan da jiza ken dit bima la sama wa sokwa atulu kan kenda mo bale bizi. Thumma raja'a Ka'b ila al-Madina ala tilka al-hal yepore Ka'b ibn al-Ashraf alibin wa Madina ne bi al-hal ninga. وأخذ يشبب في أشعاره بنساء الصحابة. Rẽ kɩta sẽn lebg n wa a zɩɩmda pa koete a yʋng fãa tagsdame n wat ne tags paal n na n tõog n tʋl sɩlgongo la a tʋ nabiyaamã alayhi salat daar fãa la wẽne to-paalle nebã paam n dulg n tʋʋda tɩ pa yẽ wa akhada yushbibu a tʋlg n yike moasã n sɩng moasã n doode fi ash'arihi a yʋʋmã la a shɛgrã pʋga binisa'i sahaba a rooda sahab sa pag moasã a yella t'a tɛka bala rat n ka zagã burkinde sahab sa pagba la a yiind n doode sã yaa pag sẽn looda a wã yaa Ibnu Abbas me sẽn lood Ummul Fadl la a yãas pagã n na n yɩɩl n do paga n fãa yaa pʋtʋʋgo n dat n yik lislaambã sũyẽ n dat tɩ bãmb ne yahud dãmbã kẽ taaba n pa ne n yaool n mi tɩ rẽenem yell ning sẽn maana wã yaa pag la sẽn maan daagẽ wã tɩ yella maana la sẽn lebg n le wa yel-kãnga t'a yɩɩla pʋga a yɩɩndame n deng n dood lislaambã pagba yãmb pa ne tɩ b yet tɩ wa yu'zihim la leb n namsd li sahabsa bisalafati lisanihi ne zɩlemdã wĩng zɩlem toaaga ashadda al ida nan sẽn yɩd kãnkẽ la a rɩka zɩlemdã namsd lislaambã ne pagba gill n fãa yaa Kaab sẽn tʋme wa hina idin a wẽngã sẽn wa n ta zĩig ninga wa wakat kãng yaa qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la Wẽnnaam tẽn tʋʋmã yeelre wẽnd pʋsg la a telga bɩ a yĩnga nabiyaamã alayhi salatu wassalam a wa n zĩig ne sahabsa wakat kãnga tɩ yella sẽn wa n ta degre ninga wã nabiyaam zẽka koɛɛg n yeel yaa man li Ka'b ibn al-Ashraf yãmb sʋka sẽn zĩ wã ãn n bee n na n deeg n dogla menga n sek tõnd n yɩ Kaab n yaa Ashraf biigã wẽnga tɩ sahabsã fãa gil zĩig ãn n be ka n na n deega Kaab ibn Ashraf biigã wẽnga n sɛka n yɩ tõndo tɩ bala me yeel woto wã pa zaalem ye fa innahu aada allaha wa rasulah bala neda vɩɩmã gilli a namsa Wẽnde a sãag n namsa a tẽn-tʋʋma alayhi salatu wassalam. Donc wilgame tɩ Wẽnnaam kõo so dũndã tɛka tɩ b maana wãna tɩ b gese n yiis vɩɩmã pʋgã rẽ ket tɩ nabiyaam gom misrẽ wã a sẽn yeel woto wã fantadaba lahu Muhammad bnu Maslama sahaba sẽn boonda Muhammad sẽn yaa Maslama nabiyaam sẽn tõm moorã bala la yẽ n yik n tĩimdi n yãas nebã sʋka ya wa yẽ meng ra yaa pɛrɛnda tar yella kibara n wa zĩig bala b yeta tikame n yiki a zẽka n nugo t'a b na n getẽ t'a pʋd n yik yĩngr n yaas wɩla n zẽka n nugo n yãas tɩ yã pɛrɛ nabiyaam n dat n maana yel ning fãa yã pɛrɛ n yaa ra sãn-biidle yẽ me sẽn yika ra sãnga tɩ yiki wa Abbad bnu Bishr Abbad sẽn yaa Bishr biiga yẽ me tik n yikame yẽ n paas beezem yãmba ne la n paasa tãabo wa Abu Naila a Naila saamba yẽ me n paas tãabo yẽ me yetɩ yẽ me na n naaga groupe pʋga t'a Abu Naila me wasmuhu a yʋʋra la Silkan ibnu Sallama Silkan sẽn yaa Sallama biiga wa huwa akhu Ka'b min ar-ridaa tɩ yẽnda ne nin-wẽng ning sẽn dat n tɩ kʋa Ka'b ibn Ashraf ne Abu Naila b naaga taab n yẽ sẽn pʋgã yãnga yemb neng donc yẽ sãn ta a zakẽ wã yẽ pa kor sol la a kẽ ye yãmba ne baa sãn bee pagã rʋʋgã bɩ yeelame t'a sãn bee mala kẽere yeelame tɩ m yao-sõngẽ wa kẽ mam ne fo ya bũmb wa yembre a sãn leb n kẽngã neng n dat ligri kõ talem bala yɩɩlame tɩ tõnd fãa yẽsmã biismã ye buud n pa ye ka ye tõnd yaa ma wã yembre la yõ lebga lislaam tɩ yẽ kell n paka n dɩt beem wa donc wakat kãnga yẽ me tik n yeela nabiyaam tɩ bas tɩ mam kẽ reemã pʋgã bala mam sẽn tẽ wã mam tõe n belga lame tɩ b paama sãn pa rẽ neda sẽn tar kog n tar to-to la a leb n tar gagd kaood dãmba a ra paoongã yaa toogo la yẽ sãn ta bala a rigda gagd kaood dãmba tɩ b looga bala yaa basem yam soaba yaa yaoola ada soaba rẽ get yẽ kẽ reemẽ wã tɩ b yetɩ Walharis bnu Aus n na n paas wala naase neb sẽn na n naag groupe pʋga ya sahaba Alharis ibnu Aus yẽ me yetɩ yẽ me ratame n na n tʋʋm nu wã n paasd nu wa Abu Abas bnu Jabr yaa Abas saamba n yaa Jabr biiga yẽ me naag be wa kana qaida hadihi almafrazati Muhammad bnu Maslama radiallahu anhu la ned ning sẽn yɩ group kãngã taoor soaba n na n welg n tʋg n tʋm-tʋʋm kãnga wã ne yʋnga. Yaa sahabga Mohamad bnu Maslama, yẽ la capitaine da n na n tall groupa tɩ b na n kẽng tʋʋmdã pʋgã. Yãmba ne tɩ b yetɩ wakat kãnga وتفيد الروايات في قتل كعب بن الأشرف روايات لا سين سوى وسو سيرة وبوغا لا حديث لما بوغا أن تغدا كعب بن الأشرف كوبا أفاق تنيودو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما قال توانا أمتنتم عليه الصلاة والسلام هو وين صحاب سسوكا من لكعب بن الأشرف تيا نمبوغو n ta tõog n na n sek maam nabiyaamã n yɩ Ka'b ibn Ashraf wẽnga fa innahu qad aza Allaha wa rasulahu, tɩ bala yẽnda yaa neda t'a namsa Wẽnde la a namsa tẽn-tʋʋma alayhi salatu wassalam. Qama Muhammad ibn Maslam, wakat kãngã sahabga Muhammad n yaa Maslama bɩ tɩk n yikame radiyallahu anhu, Wẽnd yɛrd bɩ a yĩnga, faqala n yeel yaa ana ya rasulallah, maama yaa fo Wẽnnaam tẽn-tʋʋma, maam n na n seka n yɩ a wẽnga, n na n seka fo nabiyaamã n yɩ Ka'b wẽnga, la a kell n sok nabiyaam ya n walem tẽngre atuhibu an aqtula, fo nongame n dat m koɛɛ bɩ tʋʋmda bala gomda yaa mumd wa gomda võora fo ratame tɩ m manega n kõ f bɩ woto la a sẽn sok nabiyaamã alayhi salatu wassalam. Qala naam, nabiyaam yetɩ n geyi bal ya wahyu n da ka wa nebã meng ra wat n bʋlgdame tɩ b bas tɩ bãmb tɩ manega. Nabiyaam yetɩ maag yĩnga tõnd kẽnda ne sagle tʋʋmda pa yãgb ye la sagl la sẽn wa n wa raara bala a rɩka moorã n tõ nebã sok wa a na n deeg n kẽnge bala tõe n kẽngame n pa lebg wa tõe n kẽngame n pa lebg ye. Qala la a yeel yaa a Ka'b yeel yaa fa'dhan li an aqula shay'a, bɩ m kotame tɩ f kõm sore tɩ m tɩ yeel bũmb bala m na n kẽngã nengẽ maam ne ya zooro tõnd maana kõmrs ne taaba. Mohamad ibn Maslama ne Ka'b ibn Ashraf b maana kõmrs ne taaba yãmba ne donc b mii taaba. Bon, Abu Naila me Silkan ibn Sallama yẽ yaa yao la ka maan kõmrs ne ye. Donc nebã yiibã sãn be tʋʋmdẽ wã basem yãmb beeme rẽn kɩ t'a yeel yaa fa'dhan li sã n woto nabiyaamã kõm sore yaa an aqula shay'a, m sãn kẽngame na n tɩ yeela bũmb maana m na n tɩ yagem kɔa bala fo zabr yaa plan m sãn kẽng ne sɩla n pa na n paama ye la sãn bãmb tɩ gãn n ku n paama ne wã kõm sore n na n tɩ yag n doda foo ne sẽn dĩinã la yetɩ sor ka be sor beeme sã sẽn na n yag fãa n dod maam tɩ maneg dĩinã sor beeme fo ba ne la. Qala qul la yeel yaa yeelgo yeel tɩ m kelg na wilg nabiyaamã alayhi salatu wassalam yẽ sẽn kẽng n na n tʋg n maan plan wa to-to wã nabiyaam yetɩ retame ay kẽng ba tɩ zemsdã Wẽnna yãa fo yãmba ne la. Fa ataahu Mohamad bnu Maslama, wakat kãnga Mohamad sẽn yaa Maslama biiga yẽ tɩ keme n sɩd yik n na n kẽngã nengẽ fa qala a sẽn ta wa la a yeel yaa a reng n kẽnga ne wũntoogo bala riwayat t'a lagm n waam t'a nems ka tɛka ka wa yeelame tɩ kẽnga ne wũntoogo n ta t'a yaa sẽn na n gʋs n yik la a ta n kẽ n kos sor n na n kẽ tɩ b kẽ yeta Mohamad ibn Maslama yetɩ basa t'a wa kẽ tɩ yãmb da wa tõnd maana kõmrs ne taaba a ra pengda maam n pengda rãmb yaa tõnd na lebg bɛd n yɩɩda bãmb kaye ka ne tõnd fãa ra yaa yembro t'a sẽn goma basem yam beeme yẽ me sẽn kẽ wã fo sãn dat tɩ fo ne sõsga yɩ noogo ya fo sẽn na n sɩng nabiyaamã tʋɩ bala fo sãn sɩng nabiyaam tʋɩ fo sẽn dat fãa fo yella manegdame la fo sãn ka wɩd nabiyaamã fo yel ka manegda neng ye tɩ yẽ yaool n yaa lislaam la lislaoongã kɩdemda pa nong yẽ wã dĩinã yĩnga. Fa qala Mohamad sẽn kẽ wã la a yeela yaa inna hadha arrajula, bon fo la sẽn mi tɩ rao-kãnga raoã wa rao ning n kẽ tõnd tẽngã sãana wa d yʋʋra ka pʋt koe qad sa'alana sadaqa, a kosa tõndo tɩ lob ligd n wa kõa ligd sãn ka ye bɩ lobo tamaro ned fãa baa yaa tɛɛga yembre saa wal pisoobe tɩ lob n wa kõa yẽ zĩig n tɩlg tʋʋma yaa nga tɩ tõnd lobd n wa na n yɩ yell wa yãmba ne la tɩ m da yeela yãmba yẽ sẽn sɩng woto yaa t'a raab wa tɩ wa loog n zĩnd ka fo zĩnd tɩ sõse yãmba ne mi tɩ yaa sẽn na n wʋg n paam n kõ yẽ yʋng bala la yalmã ka mi wa yalmã sẽn ka mi wa yaa a sãm tɩ yaa wotone la a yetɩ bõe inna hadha arrajula bãng tɩ rao-kãngã woto wa pa sak n pʋda yʋʋda dɛ. Tɩ yaa sẽn solge bal yẽ yam wã kelgda tẽedame tɩ yaa nabiyaam la mikame neda pa tɩ yɩs nabiyaam wa yaa sẽn gom ye a nonga nabiyaam wa la yalmã sẽn da beem ne wã yẽ ninga yamã n teesba tɩ yaa beene bala gomda bilama bãng tɩ ra-kãngã woto wã qad sa'alana sadaqa a kosa tõndo sãra ned fãa wa ne zaka wa innahu qad annana la hakika neda sẽn wa tõnd neng wã tolg n yaamsa a komsa tõnd tõnd ba tɩ n bao tõnd ba tɩ n yi so-toaka daar fãa tɩ dĩin la tɩ dĩin la tɩ dĩin la ka yaa n tõe n yaa maam baafɩ tɩ tõnd meng dũni yaa n le poore yẽra me sẽn wa tɛka a lebsa tõnd poorẽ wʋsgo a yaamsa tõndo n gom woto a yɩ noog wa n bala la qala Ka'b woto la ka wẽneg n yeela wallahi wẽnd ne wẽnde la tumallunna ana yaa yiisã yãmb yam sor kõ yaa n tʋʋd ne pãng woto bee tɩ moa ne wã ra yɩ tɩ b leb n kõ wẽn la tã tɩ b leb n sõng dĩin la yãmb yaa n tõogame tɩ yãmb vɩɩmã fãa yã a na n yaa n yaamsã yãmb wa a na n yiis yãmb yamã toore wakat kãnga qala Muhammad bnu Maslama woto la a zaoa wẽneg n yeela sahabg Muhammad yeela yaa fa inna qad ittaba'na n yaa soaba m tara koɛɛg n na n yeel fo tõnd pʋgda la tõnd sã yaool n pʋgd yelle burkin sãn pʋgd yelle pa lebgd ye a geta yella baasgo tõnd me na n yɛga lame yaa bar sãn ka rata ka tõe n lebg wa la m dat n togs fo fa inna qad ittaba'na la hakika tõnd yẽ pʋga lame fala nuhibu an nadaa tõnd pa nong n dat n lebg n tar n basa ye burkin pa pʋgd yelle n lebg n tar woto ye hatta nanzura hat d pʋgẽ wa tʋg n ges yaa ila ayi shay'in yasiru sha'nu a yella na n tʋg n baasa ne n bʋgem dat n pʋga yaa tɩ ges yella baasgo la yaool n tare ka rẽ ka tõnd sẽn paam n kẽ wã yaa yãmb sẽn na be kɛɛngã yãmb sõm tõnd sẽn kẽ pʋgẽ wã pa tõe n tar ye fo ba ne la pa ye waqad aradna la hakika tõnd tollame yaa an tuslifana wasqan aw wasqayni mam datame tɩ fo pẽng maama peoogã yembre maa peoogã yiibu peoogã yembre fãa sawal pisoobe tɩ m paam n tʋrk yãnda ba nebã fãa la sẽn wata la fo za wa sã yaa n pa tar n dɩk yɩs yaa maam ne fo ya zoor yaa wẽ yaa yãnd wa ne wã sõngem ne tamar wa yaa n paam n dɩk yɩs tɩ b yeta sẽn na n wa a zãa neba group ning sẽn loogã a tɩ basa bãmb yɩnga la a kẽ yembre na n gomne la yetɩ sẽn be b yɩngã fãa yel-kãngã wã neba fo ya wa meng beebe tɩ bʋg yetɩ a boona n ɩla wa yẽ meng bee yeng wa yetɩ aye yetɩ bɩ boaala tao wa tɩ yẽ wẽ fõra yẽ me sẽn wa ne wã mem gomda yetɩ tʋʋmda yaa woto la sã rẽ sẽn na n yɩ tʋʋmd koe qala Ka'b woto la Ka'b yeela yaa naam n gei sã rẽ n na n peng lame tẽng n be be la ligd yel ka tar basem yam ye rẽ wã yaa n data garanti irhanuni n datame tɩ wa ne garanti n wa reglg ye tɩ yaa n deta mar wa sawal piso bɩ a kobg la piso fo tõe n dɩkm sawal n kõ mora woto t'a loogno dĩinẽ bala la sẽn ket n dɩk n gomda a ka rẽ a yet fo sãn daka more n kõto la zaalem fo n yaa mora wa ne garanti tɩ n peng fo ne minimã tɩ tɩ yel ka be ye qala ibnu Maslama woto la Muhammad ibnu Maslama yeela yaa aya shay'in turidu la ya bõe la fo rat yaa tɩ m dɩk garanti n wa gãneg f nengẽ bõe la m tar yaa bõe la m da tar bũmb m na waka mam kẽndame sẽn tar bũmb yaa m da na n waka n penge burkin nonga pengr la yaa sẽn yaa pak rake fo la m ne tɩ m watẽ la bõe la fo rat tɩ m wa regl garanti qala la Ka'b yeelre irhanuni nisa'akum ned fãa tɩ d yẽsa pʋg-bil n wa d fãa tall pʋg-bila n wa gãneg-ka la a reeta maro wa sã wa tɩ paam wa yaoobã peega pag n kuli pagã na n bee ka n peegd mam zaka la a pɛgda ya gom yʋʋr soab wa ya dĩinã wa ned sãn dĩ n tɩg ya woto yãmba ne a sẽn yeel woto wa bãmba ka tõe n zab wa bala miib sẽn data qala woto la Muhammad bn Maslama yeela yaa kayfa narhanuka nisa'ana tõnd na n maana wãna n dɩkd pʋg-bõonego la tõnd pagba n wa gãna garanti n dee sãmb fo nengẽ wa anta ajmalu larab la arab rãmb gilli fo la ra sẽn beele yilla arab rãmb koam gilli tõnd pa tar basem yam tɩ fo na n zarba fo na n zarba nebã pagba tõnd pagba sẽn wa ka pãn le kuli wa bala fo yaa ra sẽn beel woto wa pagba fãa rat n paaka wa mi tɩ gom bãmba noomã lame n pa ne la mi tɩ na n belg yalem n de yʋngo pig maasra wa tɩ bãmb bee jahannam wẽna zãag ne jahannam naam donc sẽn yeel wotoone wã. Qala la yetɩ sã rẽ y sãn yɛɛsd pagba tɩ b sãn wa pãna n kul yaa fatarhanuni abnaakum bɩ ned fãa gẽesa nug n biiga rɩk y koamba yaa ne fãa ba biiga ye wa gãna garanti la reeta moro y fãa yaa sẽn da ka rat n kɩs bala ya pʋtoogo la sẽn maanda. Qala la sahabga yeela Muhammad bin Maslama yeela yaa kayfa narhanuka abna'ana tõnd na n maana wãna n dɩkd koam n wa gãneg fo neng n dee tamaro n dɩ kõ nabiyaamã alayhi salatu wasalam fa yusabu ahaduhum tɩ bɩ vɩɩmã sẽn wata b yem kam neng sãn wa puk b na n tʋʋsb lame n zãngba fa yuqalu b na wa yeela b lame yaa ruhina bi wasqin aw wasqaini loobe ka fo baaba la sẽn dɩk fo n dɩ gãneg n dee peoogã yembr tamaro bɩ peoogã yiibã la fo ba leela yɩɩda peoogã ye tamaro la woto biiga ka le tẽ n zẽka zugo biiga me ka n le pẽga saam wa kamba wao ne wa rɩk yẽ tɩ gãneg n dee tamaro peoogã yimbrɔ donc biiga lebga zãng ne biigo vɩɩmã rẽ wã yĩng yaa hada aarun alayna yõ yaa zãng ne tõndo walakin la baad yaa walakinna narhanuka la'ma la baade fo la sẽn ne zab tɩʋʋga la sẽn boba soa kãnda ne sʋʋga a ligd yaa toogo ne kut fuugo sẽm yera n na n yɛg yẽ gãneg yaa tɩ yɩ garanti tɩ yẽ me ka paood ye la m dee tamaro yaani silah zab tɩʋʋga mi tɩ zab tɩʋʋga sẽn dat n bĩng wa rɩk n kõ yẽ yʋngo bal sãn pa tall woto n kẽ wũntooga ba tõe n tall n kẽ yʋngã ye la yet yẽ reeg n dɩg tɩ wa rɩk n koa yʋngo fo na wa kẽna woto kɔ yãmba ne la wakat kãnga fa waadahu an yatiya la yeela lame tɩ haya m yɛɛsdame mam mi fo sẽn deng n digd garanti woto wa yɩng rãmb pa na n tõg n yaa garanti n kis ye rẽ wã m na n basam dẽnda la m lebg n looge n yet fo pa sak ye n lebg n wa yʋngo n wa reeg m yembre bal nebã la sẽn waooga la tɩ yetɩ m yarame yẽ soabã yẽ wa reege mi tɩ zãm wã na lebg n wa yʋngo wa koe woto la tʋʋmda sẽn gãnega wa makaru makran wa makarna makra wa hum la yash'urun ya wẽnd n gãneg plan kõ sahab sa tɩ tʋme tɩ na n dɩ tɩ b yetɩ wa sana'a abu nailata mithla ma sana'a Muhammad bnu Maslama a yawa ning sẽn lagma tɩ b yẽ sẽn pʋgẽ yãaga yembrã Abu Naila Silkan ibn Sallama yẽ me yõsgame n kẽ n yeelem kẽemã wa tɩ b yã taaba la yeta ka Muhammad la yetɩ mam ne fo yã taaba pa tõe n gom neb sʋk ye tõnd na n kẽ roogã yã taaba la yẽ me kẽ n gomame n dar sõngre la yẽ goma wa Muhammad reng taoor soaba sẽn goma la yẽ yeelame tɩ maam ne yõ pa yɛlɛ yẽ yaa zoodo maam ne fo ya rogem rẽ wã yĩnga na n manegame me yella bes manega la n paas tɩ ned bãnge la yetɩ sãn pa yʋng la sẽn na n wa la yetɩ yʋng bala sã yʋnga mi tɩ yaa tʋʋm sẽn na n tʋma fãa tɩ fãa mi taab tiiri falamma jaa Kaaban tɩ b yetɩ wakat ninga Kaab sẽn wa n wa yʋngo Kaab sẽn wa n wa fatanashada ma'ahu atraf al-ash'ari a wa n taame n kos sor n kẽ nengẽ tɩ b na n taab n zĩnd n na n yɩɩle bãmb sẽn wa n koosd kõmelsa yɩɩla tɩ b yɩɩl n tẽeg b kʋdem ne taaba na yɩta paam basem yam sõma ne bala nonga sɛgra wɛɛngã yʋʋma tɩ b yetɩ sowayaatan ya wakat bilf bala pa rɩk wakat wʋk yella zug ye thumma qala lahu yẽ poorẽ yaa la a wẽneg n yɛɛla a ne yel wotone wilgem tɩ yaa a yawa n yɛɛla Abu Naila bala mim da nonga yɩɩla rẽn gɩta lagma n yɩɩle wakat bilf la a yɛɛla yaa wayhaka yabna al ashraf wẽna yʋl sʋʋg yaa fo Kaab ya Ashraf biiga inni qad jitu li haja mam wa pa yɩɩl n wa ne maam de n ka m togs-fo tʋlsm wa ne maam tɩ m wa n na n togs-fo uridu dhikraha laka faktum anni n dat n dɩka m tʋlsmã n tẽeg n togs-fo la sõng tɩ pas taoora bara tɩ togs paga ba tɩ togs noba naandg ye la luk n bõnga ye qala Kaabun woto la a Kaab yɛɛl yaa afalu rɩk fo zu-lɛɛga n pʋ ne ma tɩ m nan solge yõor kõn bãng ye qala Abu Naila woto la a yawa Abu Naila yɛɛl yaa kana quduma hadha arrajuli alayna bala yãmb neda wa neda wa a sẽn wa n kẽ Madin tɩ yaa ka kell yaa balg woo balg bala donc yẽ me wilã nabiyaamã taoora tɩ sũur yɩ noog n paam bas mem la yetɩ rao-kãngã sẽn wa n sig tõnd tẽngã tɛka a yɩɩ balg be dẽ ne tõndo bala balga yaa bõe aadatna al arabu la arab rãmb gil fãa naaga taab n dɩ beem ne tõnd. Tõnd leb zĩig ninga nebã kis tõnd la Wẽnd maa rao-kãngã yĩnga. Yiib n soaba waramatna an qawsin wahida la arab rãmb naaga tõndo tɩ tõnd be sʋka tɩ b rɩk tõnd n maan bɛɛba n dɩk b beemã gil n ning peemda yen na n tõ tõndo. Tõnd n leb zĩig ninga yʋng la wilga beemã rʋʋnd tõnd bala la Wẽnd maa rao-kãngã yĩnga. Wa qata'at 'anna as-subul a yetɩ so-kẽnda tõnd sẽn da kẽndr yam n gõod zamaanã d sẽn data yẽ fãa wãagã wala tõe n kẽnd yaad dɛ tõnd sãn da zĩig ning sẽn pa karg n pʋs tõndo b kʋʋda tõndo Wẽnd maa rao-kãngã yĩnga. Donc ra waoongã tɛka a yaa toog ne tõndo hatta daa al-iyaadu hal tɩ tõnd nug sẽn so fãa yɩɩbame tõnd sẽn tar fãa yɩɩbame la zaɩme wa juhidat al-anfus keel n paama nebã yõa yõ tẽgre la keel n paama ne yaa yõa bõ-kãngã sẽn wa tõnd neng n tɛka wa asbahna tõnd lebgame yaa qad juhidna keel n paama tõnd menga wa juhida iyaluna zagsrãmb me keelem zomb b lame la Wẽnd maa rao-kãngã yĩnga. Wa dara alhiwaru ala nahwi ma dara maa ibn Maslama la be tɩ sõsgã kell n kẽna Abu Naila ne Kaab sʋka wala sẽn kẽn to-to wã Muhammad bin Maslama ne Kaab sʋka sẽn kẽn to-to wã. Wa qala Abu Naila boto la ya wa Abu Naila yeela yaa asnaa hadithihi a sõsgã ne wakat inna ma'iya ashaban li ad mam tara tũud-n-taas sẽn lagm maam yaa mam zoa-rãmba ala misli ra'yi tɩ fãa sẽn be yɩng n yãsẽ wã bãmb me tagsga ya mam tagsg bala yel-kãngã n be neba wa qad aradtu an atiyaka bihim la hakika m dat n tall b lame n waag fo neng n yaa b fãa gilli fatabi'ahum la bãmba fo kãn peng b dɛ bãmb nengẽ wã fo na n koosa nebã la f maneg n koos bɩ rogl n dok bũmb n kõ maam dɛ parce que pa tõe n kẽn woto ye fãa yaa sẽn na n zu neda yam la yetɩ n datame tɩ koos neba wa tuhsina fi dhalik la f maneg koosga dɛ gomda võora fasme maneg yaa tɩ paam tɩ yɩ sõma wala bala maam wã neba ya waoorg rãmb sẽn maanda wa maam wã ne ned yaa sẽn na yõog foo bugum la ba sẽn tabg nifẽ wẽn-tɛɛra tɩ b rog tʋ so nun dʋk n kõ rɩg n tɩ maan zẽed ligdi wẽna gãneg zaman laafɩ koe la wẽnna lokd halalame wẽna zãagd ne harama wakat kãnga waqad najaha bnu Maslamata wa Abu Naila b be tɩ alhakik pʋgẽ Muhamad bnu Maslama la Abu Naila Silkan bnu Sallama b yiibã resi lame fi hada alhiwari b yiibã sõsgã pʋga b sẽn sõsa ila ma qasada n tʋg bõe ning b sẽn tʋlla yem tɩ b sẽn kẽ wa sõsgã taa neda raago la sõsgã yaool n yɩ toor-toore ned fãa ka mi to tiir kɔa mi tɩ yaool n yaa zãma yɛnga fa inna Ka'ban bãng t'a Ka'b ibn al-Ashraf lan yunkira ma'ahum as-silaha a pa kisg la a tõdge b yiibã zab teoogã sẽn na n pa beene tɩ yaa garanti wa ye wal ashaba ba'da al-hiwar b ka a ka leb n tõdge ned fãa zoa-rãmb sẽn na n tũ wa ree samdame b koos nebã ye mi tɩ yaa mi-sõs sẽn gãneg n na n tʋme tɩ yẽ sãmb tɩ b na n lebg n wa yʋngo n wa ree samda bala wĩntoogã nebã fãa na n yãam la yʋng yaa sotra rẽta na n fugã pʋg-paal n pee tɩ zaama yẽmba ne t'a kẽ pʋg-paala roogẽ tɩ b zugo tɩ parfum wã wʋma t'a na so-koom n fʋg pol n gõe ne pʋg-paala tɩ bãmba watã moasã n boola yʋʋrã n tãse pagã yetɩ rẽ yɩ n tõe n wẽenem tɩ koɛɛ ning sẽn boonda wã n bʋmda koɛɛgã yũu pʋga zɩɩm n be be bala tɩ ne wẽnde rẽ yɩ n paas tɩ lebg pʋ-kõore rẽ yɩ rẽ tɩ wa yɩ Burkina a zoa sã n boaala baa na n yi n deega sʋʋga yaa tɩ la tɩ yɩ Burkina pa tõe n wʋma zoa boorg la ket n wa ye t'a pʋg-paal n wa ye n na n yiime mi tɩ yaa kũum bal n pʋgda malɛka me wa tɩ na n yãag n yi tʋmda yɩ wotone wa fi laylatin muqmira tɩ b yetɩ yʋnga yembre n sɩd yaa yʋʋm pɛɛlga kiuugã yaa sãm yãmba ne laylata الرابع عشر من شهر ربيع الأول tõnd sẽn be kiu ning rabiil awala ra sẽn piila naas yʋng kãmb sanata ثلاث للهجرة هجرة ويوم تابو اجتمعت هذه المفرزة ويلم تيون كانغا groupe ninga sẽn na yɩ n tʋ tʋm tʋʋmda neba nuwã wa riwaya tɩ yɩ neba nii sẽn dat neba yo ala khilaf inda ahli siyar wilgem tɩ bõe b tigma taaba n yɩ na n loog mi-sõa ne yʋngo tɩ b yetɩ a. Tõnd sẽn dabda yaa kũum, tõe n lebgame, tõe n ka lebg ye, n na n tũu nabiyaamã nengẽ t'a maana doaaga alayhi salatu wassalam ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. B tigma taaba n kẽng Wẽnnaam tẽn tʋʋm nengẽ, Wẽnd pʋʋsg la a telg bɩ a yĩnga. Fa shayya'ahum, tɩ nabiyaam yike zakẽ wã n na n yãagba toore ila baqii lgarqat, n na n tʋg n tãag Baqi'ã wã pa rũndã zaka ne Baqi'a la zãrame. Nabiyaam kẽname n yãagb ne ki-pɛɛlga tʋg n tãag Baqi'a tɛka. Thumma wajjahahum qaila, yẽ pʋgẽ tɩ nabiyaam toglba n yeelb yaa: intaliqu ala smillah, n datame tɩ zom n loog wãsã ne Wẽnnaam yʋʋre, Wẽnnaam na yãag-y-lame. Bane tɩ b sɩd na n zom n loog tɩ nabiyaam yas n geta tɩ tʋg n lille. Nabiyaam yãadb ne doaaga, nabiyaam bas tɩ allahuma ainhum, Wẽnde sõngba tɩ b ra yãnde ye. B rat n doka fo Wẽnnaam yãnde maam nabiyaam yãnde, Wẽnde sõngba. Yãmb ba ne la a sẽn yeel woto wa. Thumma rajaa ila beyti, nabiyaam alayhi salatu wassalam lebg n leba a zakã, pa kẽ n gãande. Nabiyaam dogla naafɩl n na n tãag fa yiri, nabiyaam dogla naafɩla bala mim tɩ bãmb sẽn dabda yaa tẽn tõre, yaa wa tẽng naabo yõ sodg yaa toogo. Yãmb ba ne la donc kɩtame tɩ b sẽn yɩ n dabda yaa misõ sẽn yaa misõ tɔkɔ yella sã n rate yaa musiiba. Donc yaa rẽ ket nabiyaam dogl naafɩla wa tafiqa yusalli wa yunaji rabba. Nabiyaam kell n yaa me n pʋʋsda naafɩla n wʋgende n kot Wẽnnaam n kõt bõe zãma ning sẽn looga la a walem Wẽnde, Wẽnnaam da bas, Wẽnnaam da ninga yãnde. Donc t'a sɩd na n kẽne sahabsã tõogame lebg n wa tɩ nabiyaam me ket n bee pʋʋsga zugu. Nabiyaam sẽn wa wʋm f me yĩng n maan takbɩɩra, nabiyaam na ning salem la a yi mosã tɩ bãng tɩ tʋʋmda yaa sẽn tõoga. Yãmba ne la wantahat almafrazatu ila hisni Ka'b ibn al-Ashraf, tɩ b yetɩ groupa elma rãmbã yiime b tʋg n taa Ka'b ibn al-Ashraf kãdanga pɔgd bedrã bala zaka meng yɩl n ta neda sẽn bee wa ya toogo wakat kãnga. Wẽnd sõngame b kẽnd n tʋg n taa kãdanga noore b sẽn ta be wa yãmb sã yaa sẽn na n ne goose tɩ b kẽng n tɩ togsa ya gom-wogdo tãsa boaala a sẽn mi tɩɩrã yaa a sãn wʋm koɛɛga miime. B yetɩ fa hatafa bihi Abu Naila, woto la Abu Naila a yɔ ning sẽn lagma n yẽ sẽn pʋgẽ yãnga yembrã la yẽ pa yĩng n kell n boola, yẽ boola a yʋʋra. Fa qama liyanzila ilayhim, t'a tik n yik moasã n na n kale bala bee etas zugungã la yɩ da kell n yikame n na n tab eskale wa n sigb nengẽ. Fa qalat lahu imra'atuhu, woto la a pagã yeela pɔg-paala wa kana hadith al-ahdi biha, la Ka'b meng ra yɩɩme n da belmã paalem n na n peeg n wa maana na n pɔg-paala. Tɩ pagã yeela yaa: aina takhruju hadhihi as-sa'a, ya yela fo yɩ n dat n kẽng lɛɛr kãnga n bas maam la yita yela fo sẽn na n yɩ n kẽnga. Pagã yeela yaa: asma'u sawtan, mam wʋmda koɛɛs sẽn be yɩnga n boond fo tɩ fo sigi, ka annahu yaqturu minhu dama, koɛɛgã sẽn boonda yaa wa zɩɩm n tũud koɛɛgã n doogde dɩ tɩ yaa yẽ zɩɩmã sẽn na n doog tẽnga sɩda zɩɩmã la sẽn togsda rẽ wã yĩnga la yɩ ye kiu wa peela bãmb pa nong yiibã ye. Qala Ka'b, woto la Ka'b yeela pagã yaa: innama huwa akhi Muhammad ibn Maslama, ad sẽn be yĩng n boond wã ba sãane ya tẽng neda yaa sẽn wa b ka wũntoogmã maam ne maan n kõmd ne taaba Muhammad sẽn yaa Maslama biiga yaa yẽnda wa radi'i Abu Naila, la m yo ning tõnd sẽn yɩs n pʋs yãnga yembra Abu Naila yẽ me la sẽn be yĩng n boond yaa biibã koees la f wʋmda pa neda to wa la yɛl yaa fo yɛɛdame tɩ yaa tɩ koeesã pʋga zɩɩm yug n be be. Hey, inna alkarima, bãng tɩ nin-wagle law du'iya la tɩ b sã n boaala ila ta'natin t'a wa ree soog tɩ b kõsa pʋʋra burkin kõsgo a jaaba a sakdame burkinde yĩnga baa tɩ b na n kõsa lame. Thumma kharaja ilayhim, yẽ poor t'a yi n kẽng b nengẽ wa huwa mutayyabun yanfuhu ra'su, rẽ tɩ b manega a wisde la parfẽ wã ninga t'a zugã fãa yaa sẽn toosd ne parfẽ wã kooma a sẽn pɩɩgd woto bɩ t'a sãn pɩʋg zĩig n loog maanda la yaa tɩ parfẽ wã yũu pa sa ye bara ra sõngame a tarame. Yãmba ne la donc a maneg n pʋg baa la zugã t'a yɩ n na n pug sahaabsã kɔ tɩ parfẽ kãnga da pa be tẽngã dɛ a yɩ hal saam wa fo na n sãaga ne laasre ne parfẽ wã fãa wɛ laasre yetɩ ning tɩ yaa ad yaa tara la sẽn be yɩnga Muhamad na miskiimba. Ning tɩ b yi wilg parfẽ kãngã pa yi Madin kad wɛ, yaa Sham la sẽn yi wa, la Filistin parfẽ. Tɩ pagã maneg n na n zuga t'a yi n sa bot nebã wa. Fa kharaja ala qawmihi fi zinati. Qarun me yi wotone nan pug nebã tɩ Wẽnnaam basa ninga yãnde la be tɩ. Wa qad kana Abu Nailata qala li ashabi, la mikame tɩ Abu Naila a yo ninga sẽn yẽsem ne pʋgẽ yã yɛngã yẽ ra yeela a tũud n taas nins sẽn tũu wa tɩ b na n tʋm misẽ wã tʋʋma yaa: ida ma jaa, a sã n wa reng n gãnega plã wã la b yaool n na n kẽ n boaala. B yeelame t'a sã n wa yaa, fa inni akhidun bi sha'rihi, mam na n deng n bõosa lame n gada zoobda, bala sẽn dat ligda zoobda sige hala yɛrmẽ wã, yetɩ m na n bõosa lame n gada zoobda yaa, fa ashummahu, yetɩ m bõos n parfẽ kãngã tɩ mim t'a pa yi zamaana ka ye, bala mam me gom yooda tiiri. Fa ida ra'aytumuni, yãmb sã wa tog n yãnd maama, istakmantu min ra'si, mam paam n wẽbga zugã zobd gill n gid n yãs mosã na n veoogã lame n sik poorẽ kell n ke yugl zugã n yãk vugri. Bala sʋʋsã saasa pʋrɛ wa rasmã tã wa sẽn wa rɩ wa rasmã tã la b saas sʋʋsã. Fa dunakum fadribu, amma yetɩ allahu ak takbira sẽn maana ye bɩ t'a rɩkɛɛb, bala tɩ tʋʋmda yaa sẽn sa zugã pa le tẽ n fãare zaokr kãnga bɩ tar yɛ kɛɛbo. Falamma nazala Kaabun ilayhim, wakat ning b sẽn wa n bola Kaab t'a sak n sigm nengẽ wã, tahaddatha maahum saa, a zĩnde me n sõs neb lɛɛra yembre dɩk wakat wʋko t'a menga sũurã yɩ noogo tɩ b yetɩ b yik tɩ kẽne yaa tɩ tẽe pʋgẽ tɩ zĩ-yãnga yaamse woto la raaba moasã. Bala b sãn pa yi zaka n tɩ yũsga gard kaood dãmba, a paa tɩ gard kaood dãmbã tũ wã, bala sã sõsd woto baa tɩ nebã tɩ b tũ rige bãmb tɩ pa poore tɩ bãmb be zaka noor ne daoã kẽ ye tɩ yaa basem yam dãmba b na n taa togr bala n kõ pemsb la a boa tɩ ka na n wa dɛ, ka na n wa ye wakat kãnga. Thumma qala Abu Naila, yẽ pʋta Abu Naila a ya wa yɛɛla yaa: hal laka ya bna al Ashraf, rĩnga yaa fo ma Ashraf biige sor beeme an natamasha ila shi'b al Ajuz, zĩig n be tɩ boonde shi'b al Ajuz, pʋg-yãnsã tãnga tãmb sẽn yeg taaba, pʋg-yãnsã sã na n gil tãngã bãmb me tũuda be pa tõe n tũ nebã n gil kote wa yembre bɩ d kẽna n tɩ pʋg-yãnsã sẽn doore wa yaa me yaa n da be n tẽegd poor la lebg n wa wa rẽ zĩ yãngã yãs woto wa yaadame. Fanatahaddatha baqiyata laylatina, tɩ yʋnga sẽn ket tɩ tõnd me na n sõs la lebg n kule yaa tɩ ta be n kẽn n ta be n sõs la lebg balga wakat kãnga. Qala in shi'tum, la yetɩ yãmb sãn dat bala m neng n yel ka be. Fa kharaju yatamashun, b yiime n sɩd kẽnda. Faqala Abu Naila wa huwa fi الطariqi, woto la Abu Naila wẽneg n yɛɛla rẽ tɩ bee sora zug n kẽnd yaa: ma ra'aytuka allaylati tiban a'qar, mam me sẽn tar gõogo n pa tol yã parfẽ yũ-noog sẽn kẽed zamaana rũndã yʋnga parfẽ ning tõnd sẽn wʋm la wa le tɩ tog sɩda biiga, bala ned nong pẽgr wa rɩ n tɩgame. Wa zaha Kaabun, la be la Kaab wukoma menga wuko menga waog meng sɛka lame bima samia ne sẽn wʋm pẽgr ninga wã yãmba ne la. Faqala, la yɛla yaa: indi a'taru nisa'i l-arab, parfẽ be mam nengẽ, ned ka be sẽn na n tok yõ n bo laara pag t'a tõdg ye, parfẽ wã meng noogã la kɩɩlmã sẽn yaa soaba laara b rãmb pagb fãa parfẽ noodã gilli mam doog wã la a be tɩ paala roog sẽn furo be la a be tɩ ao be neere. Qala Abu Naila, woto la Abu Naila zaoã yɛɛla yaa: ata'dhanu li an ashumma ra'sak, la m tẽ n bõosame paam zugo zoobda n yõbg tɩ kɩm zugo sõma bɩ bala buudã ka paam wa paam yãmb n kolg meng woto sãn pa sẽn ya yʋnga tõem la tɩ pẽga lame t'a wuk sõma b yet b bõs zugo n yõbsa yaa. Qala naam, a yetɩ sor bɩɩme zoobda tõe n gada yõbsa sõma tɩ fo me tara tẽgr fũta tɩ sãn da yiri bãng tɩ fo waa mam nengẽ kõ. Qala naam, a yetɩ sor beeme. Fa adkhala ra'sahu fi ra'sihi, fa adkhala yadahu fi ra'si, t'a Abu Naila sẽn rɩka nugo n kẽesa zoobda tẽngr kãarẽ wã, fa shammahu, n gada n yõbs sõma, wa ashamma ashaba, la yetɩ ha wa n kolg n yõbsẽ am zɩ wʋma yõ yõbsɩ dɛ ada buudã ka paame ned fãa kolg yembre yembre ned fãa kolg n yõb tɩ way nooma tɩ ao bas ya woto tɩ b le ket n kẽnda n ba tãab n soab mosã la tʋʋmda sẽn na n tʋm wakat kãnga. Thumma masha saa. Yẽ poore b leb n kẽda lɛɛrã yembre. Thumma qala, yẽ poorẽ t'a yeel yaa: audu tɩ n bõos la yõbsem bɩ wa yũuga ka tõe n zãdɛ tɩ n bõos maana reprise yiib kɔa. Qala Kaabun: naam, Kaab yetɩ ye sor beeme, yõbsdame gad n fõos sõma. فعاد لمثلها حتى اطمأن. تبيتي وقت كان اللي بقى من اللي قال فون سما حتى يما وتغنغان تبما يبهم يمدم. ثم مشى ساعة، يقول لك أنا نبلير أنا وقت بيرفو. ثم قال: أعود أيضا نتيم موسى لفون بي بتيولا يولا مصبا. قال: نعم، la yetɩ sor beeme, fõo sõma. Fa adkhala yadahu fi ra'si, ne tɩ nina gomda ne taab wa ya ki pɛɛlga yaa bãmba ne taab wa na n deelem mosã. Wakat kãnga la a kẽesa a nuga a zoobda tẽngr mosã. Falamma stamkana minhu, a sẽn wa n tõog n maneg zoobdã wʋbg gill n fõosdẽ wã, a sẽn veo zugã mosã n sik sog tɩ yaa nooga ne t'a sʋʋga sẽn wa bala wẽ baga yaa nang n tõ bala la sẽn ya bõn-bella yaa sʋʋsa nuug fãa sẽn kɛ wa pa tõe ye makka zugã kɛ tɩ kẽ bɩdmame bala la rɩɩm wa tɩ tẽn kʋ pesgẽ wã bɩ la wãb zabr yaa bõn-belle bɩdmame n togsa sahab sã n gesa sʋʋg yõ pa tõe n kɛ n maneg yella dɛ a sãn yaool n paam n fãag n kerem t'a nebã wa yaa yelle woto la Mohamad kell n pa tẽngr n fʋʋga sɛɛ sʋʋga n sʋremda a penda tẽng n yik mosã n dĩ n sʋg n sʋg n sʋg hal bãng tɩ yii senif wã mosã tɩ mosã zemsame tɩ b yaool n basa mosã n ges n na n maam to-to t'a wẽn kelemde nebã sẽn wa n na wã ne tɩ bãmb ka yamba ye tʋʋmda yɩ woto la b yetɩ wakat kãngã maana wãna. Falamma stamkana minhu qal, wakat ninga Abu Naila sẽn wa n tʋlg n paam zugã zoobdã wʋbg gilla sẽn yeela nebã yaa: dunakum aduwallah, Wẽnnaam ya wa yʋʋl la woto maneg yaa n kõ Wẽnd la a tẽn-tʋʋma tɩ bõe gomda ne na maana. Fakhtalafat alayhi asyafuhum, nebã sʋʋsã yʋsa taaba, yõ kɛ bã tɩ yõ kɛ pã tɩ yõ kɛ pã tɩ yõ kɛ pã sʋʋsã sẽn tara ned fãa zẽk la a kɛ bala, lakinnaha lam tughni shay'a, la sʋʋsã baa yɩ batl n nafre ba neda bɩdmã n ba ne la. Fa akhadha Muhammad ibn Maslamata mighwala, t'a Muhammad ibn Maslama yã sahaaba patron wa ne kell n fʋʋga sɛɛ sʋʋga so-bil sẽn sas sẽma tɩ retẽ bala mi neda sẽn yaa soaba bõn-beld woto sãn pa so-bɩ tɩ sorem yãada sorem n yiigd bilf bilfu a bara yãmba na n tõoga yãmba ne la. Fa wadaahu fi sunnati, n dɩk sʋʋga n soremda penda ne n yũugo sʋka sorem tɩ kẽ. Thumma tahamala alay, yẽ boot b tus n lubi la tʋlg n be poorẽ n kell n basa mengã n vũ wali sʋʋga zugu n pa rẽ pa tõe n tus tɩ kẽ meng wa yãmba ne la t'a zĩ a rĩim menga mosã hatta balaga anata hal n pãrga n tʋg n tãaga pend gilli. Fa waqaa aduwullahi qatila, Wẽnnaam bɛ wa Kaab ibn al-Ashraf t'a na n vikemle t'a yaa ned sẽn ki. Wa kana qad saha sayhatan shadida, la b yeta b sẽn wa n kɛa wa a kelma kɛleng sẽn yaa kɛgenga afzaat man hawla zag ninsi la zag bed nins n be be kɩremsã fãa pɛlengã yika ne yʋnga. Falam yabqa hisnun, zak baa yembr pa tol n kelle illa uqidat alayhi niran, rallame tɩ b yõgã na bõe saka bũmb gilli tɩ wa kelengã tara pãnga yõ ya bɛɛb n kẽ saka. Donc sẽn maan woto wa bãmb nan ka mi meng tɩ yaa patron wã meng la b sẽn na manega wa yãmba ne la. Wakat kãnga wa rajaat almafrazatu, tɩ groupe mosã lebg mosã n na n loog Madina bala sẽn gomda b saka ne nabiyaam dãmb be wa zãrame tɩ bũmb sẽn zãre ka sẽn pẽdɛ ya voyage menga tɩ b yet tɩ lebgame mosã. Wa qad usiba Alhadithu ibnu Aus, la sahabga Haris ibnu Aus yẽ poglem sẽn pogr n paam yẽnda bizubabi badi suyufi ashabi, la yaa tũud n taasa sẽn na n kɛ wa ned a yembrã soog n fãag n kɛ yẽ rũmda sahaba rũmde t'a zɩɩmã rʋʋgde donc yẽ pa tõe n zoe yõ yaa riwaya. Fa juriha, tɩ sahabga pogle wa nazafa damu, tɩ zɩɩmã na n ka wʋgend wʋg. Falamma balagat almafrazatu harrat alaridi, tɩ b yetɩ wakat ninga groupe sẽn wa n zoe n ta Madin zĩig ning boond Harrat alarida b sõm n taa beeme tɩ yaa Madin soolem b sõm n yaa sã be n wu taaba. N kẽng nabiyaamã alayhi salatu wasalam nengẽ. B sẽn ta be wa, ra'at anna alharitha laysa ma'ahum, b gesame tɩ b tũud n taaga Haris nu Aus yẽ ka be ye. Bãmb yetɩ a tõnd pa tõe n kẽng tõnd ned nu n lebgd d naas ye, tõnd na lebg n babsa d soaba. Ned a yem yetɩ yãas t'a na n wame. Nabiyaam maana doag n tee tõnd mim t'a baa sã kũume a togd n kɩ Madina pa kiid be wakat kãnga. Fa waqafat saa tɩ gurupã na n yãas lɛɛr a yembre hatta atahum, hatta wa sɩd wa b nengẽ, yatba atharahum, a pʋgda bãmb me vũunã bala. Fahtamalu, tɩ b lagem taab mosã na n dɩka gobla n zomg rũngã, hatta ida balagu baqia algarqad, hatta b sẽn kẽn n wa t'a zĩig ninga yaadẽ wã nabiyaam sẽn bas b zĩig ning tɩ b get n tɩ b tɩ lilla wã. B sẽn ta be wa yaa kabbaru la b yã sẽn tɩ maan takbir ne yʋnga takbira kẽ Madin tɩ n laaga. Nabiyaam pa zak n bãng tɩ misõ wã waame, misõ wã tʋmame, tʋʋmda tʋmame. Yẽ bala la wa sami'a rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam takbirahum, wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wassalam nabiyaam wʋma b takbira, fa arafa annahum qad qataluhu, t'a bãng tɩ b tõog n sɩd kʋʋ Ka'b ibn Ashraf. Fa hamida allaha aw falamma intahaw ilayhi, waga ninga sẽn wa n kẽn n ta nabiyaam nengẽ wã, qaala, nabiyaam bii segba la a yeelb yaa aflahat alwujuh, kibar wa tɩ m togs yaa tɩ nen-bãmba woto bʋʋm pa sɩsd b kɩyom daare n kẽng misẽ wã arzãna nemsã fãa gill tɩlga alkiyom tɩlg be nebã. Nabiyaam sẽn yeel woto wa b sẽe noogo, qalu, la b yeele yaa wa wajhaka ya rasul allah, fo nabiyaam nenga n dɩng n tɩlg yaa tõnd me nemsã wa n na n tɩlg jahannam bugum wa bal sãnga fo sãn da ka wa tõnd da tõe n paam neemã kãnga wẽnd maan fo waoong yĩnga ne wã fo me nenga tɩlg yaa fo Wẽnnaam tẽn tʋʋma. Wakat kãnga waramaw birasi tagiya bayna yaday ni riwaya, lakin riwaya kãnga ya da'ifa inda ahli siyar. Tɩ b tõogame n yãk nin-wẽngã zuga n zaa n wata n dɩ korg n lob nabiya pɩ korga wã b lak wa b sẽn laka nin-wẽngã zugã ne zoogra, lakin riwaya kãng pa tar pãnge sɩɩla moẽmbã nengẽ ye. Fa hamida allaha ala qatli, tɩ nabiyaam pẽg Wẽnde neb sẽn tõog n kõ nin-wẽnga. Wa tafila ala jurhi lharis, nabiyaam kell n tʋbs n yãk korkoto n na n sõng sahaba ning sẽn pʋgla wa ne yʋnga t'a sõoga. Fa bara'a, tɩ be tɩ zɩɩmã yẽla sẽn tɩ nodra kell n maan zĩig pʋgẽ, walam yu'zi ba'da, nodra pa tɩ n leb n namsa t'a tʋg n yɩ dũni ye. Yʋng-kãngã vẽega bee tɩ wa sãn pʋgd pa tara ye. Riwaya yembrã waame tɩ b sẽn ta zakẽ wã belga lame n sig étage a tẽngre yẽmba ne tɩ gagda bee zaka noor a yaool n tara escalier tɩ yɛla sãn pak zaka bɩ bugum yẽla tũud n yita bãmb da tɩ sõsda ne be bãmb me tɩ bãmb waa ne neba n kẽese n solg escalier wã tẽngrã. Donc be mosã la b koɛ yẽ me yaa riwaya sẽn wa n mala. Naam, Bukhari me yiisa riwaya woto tɩ fãa yaa kʋʋba. Donc b koɛɛ lame tɩ bãmb na n ka lalga moasã n yi yɩ n tĩimd pʋga la sahaabga sẽn pʋgla sã n yeela karga kaoa beene tĩindgã pʋga tɩ bãmb sẽn yi wa tɩ b kelma wilgame tɩ gagr kaood dãmbã yahud dãmbã yiisa ne b tusa yiibu wa riwaya tɩ b na n gilg tẽngã fãa n vees ne yʋnga n bao nebã nuwã tɩ bɩ tɩ bãmb lebg n bee zakã noor bala n goɛ bala woto wa yãmb sãn deem n yiib na yã tɩ bãmb wẽmbe bala sɩ tɩ b kẽ weoogã n zũnug n zũnug n zũnug n kolg fajiri fãa yaa baase la b yetɩ a ned sãn tõog n maan yel-lɛɛr kãnga tõnd kẽ sãn kʋdg tõnd bee tɩ na n kelem sõm n taab sẽn bee wa lebg n kẽ yʋʋg n na n bãngr tɩ kũumã n kẽ wa bãmb sẽn kẽesã n gar zakẽ wã kĩme bãmb wẽ fʋrs dɩk sora mosã n be loogre n pa ne tɩ sor yaa vɩʋʋgo tɩ bãmb yaool n ta moasã tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wasalam na maan b doaaga. Walamma alimat alyahudu, wakat ning yahud dãmbã sẽn wa n bãnge bimasra'i tagiyatiha, b zu-be neda la b nin-wẽnga la b zu-keed neda kʋʋba wa Ka'b ibn al-Ashraf, Ka'b sẽn yaa Ashraf biiga, dabba ar-ru'b fi qulubihim al-'anida, pɛl n yɩ kãsenga n kẽ yahud dãmbã sũ ning sẽn yaa keglem sũyã pɛlengã fãa yika Madina. Yahuda ka be Madina pɛlengã sẽn da yike tɩ f yaa ra-kãaga tɩ f yaa talg tɩ f yaa naam fo sẽn yaa soab fãa ned fãa sã n kẽ yʋnga wẽm ka ye wã pa mi Mohamad nan tõnd tɩ wa n nengẽ. Ne goosa ne yãmb tɩ tõdg wa n gʋls sẽbɛ tɩ yãmb yidga wa n yet tɩ fo paama weoog n la rabdame n ka mi zabr n kʋɛ fo seg tõnd fo na n bãnge wa yɩ ya yãmb me sã rao bɩ wa yɩ b sẽn kota mosã Mohamad lebg n boondame tɩ b zĩnd n yã taaba tɩ b gʋls se-paalle tɩ wallahi bãmb pãa yid alkaoola yɛse b yaa me alkaool pa rɩk ne yãmb yãmb yaa zãmb dãmba la pɛlengã sẽn na n tar yãmba yaa la y sẽn baood alkaoola yãmb na n yii tẽngã yãmba ne la wa alimu b bãngame anna rasula sallallahu alayhi wa sallam tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋm wẽnd pʋʋsg la a telgr bɩ a yĩnga lan yatawana nabiyaam pa na n tʋl n maana wãna n bʋka menga maaga yĩnga fi istikdam alquwa na utilise pãng masã hina yara wakat ning nabiyaam sẽn wa n yãnde anna nusha la yugdi nafaa pʋ-peelem ne yẽsgo pa tar pa nafd ne yahuuda ye yahuuda sã n waoogd fo yaa mi fo tara pãnga fo sãn ka pãnga pa gom fo gomde yahuuda pa ne goosd ne dao yaguuda sã wa ne goosde Wẽnd yeel alqur'an pʋga sã n wa ne goosd ne yãmba yaa b sẽn komse pãngã n be pa gom ne goosg goamga yaa Wẽnd sẽn tees alqur'an pʋga y bãng yel-kãng yẽ me n bɩ na n tɩ dũni yikri yãmba ne donc yaa rẽ kete liman yuridu al-abasa bil amr mim tɩ nabiyaam pa na n tol n bas utilise pãnga n yek ned wʋ neda n wa n dat n deema ne zamana sécurité wa isarat al-ittirabat n dat n kell n sẽeg la a yiki miimgu wa adam ihtirami al-mawathiqi la ned wʋ ned sãn pa rat n waooga no-kẽnda la loa la alkaool b sẽn dɩk taaba nabiyaam pa na n tol n maag n yĩng ne soab ye la fo dãmb bãng n mosã falam yuharriku sakina b sẽn kʋ nedã n vẽ beooga solgrã menga pa nebã fãa kẽ n kũuma f solgrã wã sãn meng yeelame tɩ a sãn deen tɩ b yã fo kũumã zĩig menga tõe n yɩ yel wa yaa zaka rãmb n dɩ solgb neda dɛ yahud dãmb meng tarame bala b yeelame fo sãn deem tɩ f kẽnga kʋʋrgã meng tɩ b yã fo bãngd fo ne ra yembre fo ne sãn da zoaba la fo paama yel bala donc nebã fãa kell n tar n basa neda yãmba ra kãagre nin-bedr sẽn wa lebg nebã sẽn tar n basa yaa sẽn dɩ beem ne Wẽnd tɩ Wẽnnaam yaala hal n tɩ naaga kũumã wakat tɩ be tɩ falam yuharriku sakina b pa tol n dãmb koom menga liqatli taghiyatihim tɩ b kʋʋma n taoor soabe zu-keem ned dɛ b pa soke b pa rãmbe b zĩig sũ-sãangã taoorda pela yika bal lazimu lhudu ka re b fãa gill tabenda sɩ silence wa tadaharu la b lebg n na taab n vẽnegdẽ bi ifai luhudi tɩ bãmb na n pisa alkaoor dãmb ning nabiyaam sẽn da sĩ wã yell gomdame n yɛgda bãmb na n pisa alkaoor dãmba wasakanu bʋka gilli wa asraat alafai moda yetɩ wag kẽema wa waa fãa yãgame n zoeya ila juhuriha n tɩ kẽ bokẽ wã hatta takhtabi'u fiha n na n tog n solgã pʋgẽ wa hakadha. Tɩ b yetɩ yaa woto bala tafarraga rasulu sallallahu alayhi wa sallam la Wẽnnaam tɩ n tʋm paam vɩʋʋgo wẽnd pʋʋsg la a tɩrg la bɩ a yĩnga ila hinin n tʋg wakato limuwajahati alakhtar allati n na n kõmbat la a teege yɛl-bɛd la danger nins yaa kana yutawaqqa huduthuha b sẽn da magl la b saad n ta tõe n wa yɩɩme min kharij almadina debgã madina yɩng bɛɛbã mosã bal tẽngã pʋga sẽn kʋra kãnga wa bɛɛbrãmbã fãa kẽ bʋgdẽ wã wagrãmbã fãa kẽ bʋgdẽ wã n pag bʋgdã wẽsi beemã ka tõe n sa ye la waas pa yid yaa ye b sẽn kõ yõoga wagrãmbã fãa kẽ bʋgdẽ wã madin lebga vɩʋʋd nabiyaamã mosã bɛɛb ning sẽn be yĩnga la d na n tee mosã woto la Wẽnde tɩ reng n sɩng zakẽ wã nedgrã wã yãmba ne la b yetɩ wa asbaha almuslimun lislaambã lebga mosã wa qad takhaffafa anhum tɩ hakɩɩka faag n yɩɩ lislaamba كثير من المتاعب الداخلية. يلنين هي يلبيد هي وسخ هي يامس من مدينة لا غبوغوا يلبام بفان لوغم بحال هلام بني روكان لكوبا إلى من كان يزوج زي كما يهودا ما هل هلام الناس يمكن وغزو هنينغوا لا بسوران كوا التي كانوا يتوجسونها زليه لا يامنين سبحان دي عند تيرا وقت فانتي البامبا نانكم سبامبا ويشمون رائحتها لا برن يبهر وين يوبا بين آوينة وأخرى وقت نيتو سوكا دوغو بون كونين كانغا ووتوا يالا فانجيلي ريكا سوري نيون همبي يون كوبا بوكوي كويغا. No yaa sẽn velg n wilg tõndo shiddatu adawati Ka'b ibn al-Ashraf billahi wa rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Dõngã vẽnegdame Kab ibn Ashraf yaa neda a rɩ bɩɩm tɩ bɩɩmã gãng toabga la bɩɩmã rɩ ne ãna a rɩ ne Wẽnde, a rɩ bɩɩmã ne Wẽnde la a rɩ bɩɩmã ne Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wassalam, hatta ala bihi al-amru ila qatli hat tɩ yella tɩ pee tɩ b na n koɛ la bɩɩmã wẽne yel-kãnga yeelame tɩ yam soab sã n dɩ beem rɩtame n zems n ba ne la nonglem nong n zemse beem me rɩt n zemsame la yõ yalga n yõoga yalemdã fãa n dɩ beem ne Wẽnde la a rɩ beem ne Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wassalam n yii arzɛka fãa n fɩna hal neba tɩ ned sẽn tõe n tʋ nabiyaam fãa yetame tɩ wã ne a soaba hata yaood neb tɩ b tʋʋd neba n dɩlg neb tɩ b tʋʋd neba fo sãn dat bũmb nengẽ fo yella maneg sãn ka fo tʋ nabiyaam fo yell ka tõe n manega nengẽ ye yella arzɛka lebg n dɩka mosã n daad neba tɩ b kẽed beemã pʋgã yẽ wa ne tɩ b yẽes neda vɩɩmã yãmba ne tɩ yõ yaa sẽn wilg tõndo tahrimu adiyati llahi taala wa rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Ned wa tʋg n na n nams Wẽnde maa nams Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wassalam a yaa haram dĩn pʋga. Nabiyaam namsg ya zũnug bedre, nabiyaam namsg ya tar yɩ diinã, nabiyaam namsg ya bugum dũumg jahannam alkiyom daare. Wẽnnaam yeela alqur'ana pʋga beelame tɩ inna alladhina yu'zuna allaha wa rasulahu la'anahum allahu fi dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adhaban muhina. Bãng tɩ neb ninsi n namsd b Wẽnde la b namsd Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wassalam b yeelame tɩ Wẽnnaam kãaba b rãmb dũni ka la alkiyoma nong me sẽn yaa no-zabdg sẽn yaa faag nongo be neba ned na namsa Wẽnda wãna fo n na n paoogd Wẽnd wa n paoogd Wẽnnaam yuya n paoogd Wẽnnaam sɩf rãmba n paoogd Wẽnnaam diinã n dɩk diinã maan t'a lebg lall tɛɛtre fo namsda Wẽnnaam. Hadisa wa tɩ b yetɩ yuzir bnu Adam ãdem-biig namsda maam Wẽnde yasubbu dahra wa ana dahr uqallibu llaila wannahar ãdem-biig tʋʋda zamaana tɩ maam wẽneme la zamaana maam n leebd yʋng la wũntoogo bõe yẽ tɩ fo tʋʋd zamaana ãdem-biig tʋʋda Wẽnde yetɩ Wẽnnaam tara paga Wẽnnaam tara biiga tɩ wã rig n zãag ne Wẽnde wa yaa Wẽnnaam tʋya la fo na n namsa Wẽnnaam tɩ n tʋʋma wãna la fo sẽn dat n tʋ nabiyaam yʋʋra alayhi salatu wassalam n degem nabiyaamã yʋʋre pao nabiyaamã yʋʋre n degem nabiyaamã sũnna n gba yɛl n dod nabiyaamã meng t'a waa ne woto la woto nabiyaam pa wa ne yɩ n wãdg bala n dogla yõ yaa bũmb ning sẽn yaa nabiyaamã nong la rẽnda yaa rẽ n ket Wẽnnaam yetɩ walladina yu'zuna rasulallah lahum azabun alim surat tauba tɩ neb nins n namsd b Wẽnnaam la a tɩ n tʋʋma beelame tɩ nong sẽn zabd be neba neb nins n namsd b Wẽnnaam tɩ n tʋʋma neb no-yã goama nong sẽn zabd be neb alkiyom daare. Donc yõ fãa yaa bũmb ninga qissa wa sẽn nek tõndo lislaam zãaga menga ne bũmb sẽn tõe n nams nabiyaamã alayhi salatu wassalam zem t'a yaa sẽn wa n vɩ wa zem tɩ yaa kaalem boore nabiyaamã sẽn da wʋm gomda tɩ fo gomda ra ket n ra na n namsa lame fo namsa nabiyaamã alayhi salatu wassalam zãag menga ne yel-bãmba yõ yaa sẽn nek tõndo tɩ yaa waajiba tɩ b kʋ ned wo ned sẽn tʋʋsa nabiyaamã alayhi salatu wassalam la nams nabiyaamã dalil dãmb yela sẽn wa wʋsg yel-kãngã zuga yãmba ne la qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum aya kãngã ya shahid wilk ned wo ned sãn paooga nabiyaamã maa sabot nabiyaamã maa tʋ nabiyaamã alayhi salatu wassalam maa desna nabiyaam des n wẽnga b yeelame t'a soab yaa kifre rẽ n kɩte tɩ na yaa wala imam ibn Ishaq ibn Rahaway imam Bukhari karen-saam kãsenga la imam al-Khattabi la imam Ibn al-Munzir la imam al-Qadi Iyad la ngeng sẽn ka bãmba b naaga taab n yeel b koees pʋga ajmaa ahlul ilmi bãngr yida b naaga taab gilli lislaoongã zakẽ tɩ ned wo ned sẽn wa n tʋʋsa Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wassalam la a ra yaa lislaama fahuwa kafirun murtaddun yajibu qatluhu na bãngdbã koees a soab yɩ lislaoongã zakã ya kifre ya tar yẽ dĩin soaba ya wajib tɩ leb n koɛɛme vɩɩm lebga haram ne soaba yõ ya bũmb ninga tɩ aya rãmba tɩ aya rãmb sẽn looge. Wa b sẽn tik hadis rãmba, hadis meng wa Imam Bukhari n wilgi Abu Jahl kʋʋba, a pɩʋʋga ka a pɩʋʋga Bukhari pʋgã. Kamba yiibo, a Muaz ne Muawiz, b sẽn wa n n koɛs Abu Jahl, b sẽn yãlsa Abdurahman bn Auf kɩrenga yaa b soaka lame yaa: tõntõ rĩnge fo mi Abu Jahl bɩ? La yetɩ mam me lame. La yetɩ yãmb data lame n maan bõe? La yetɩ ukhbirna annahu yasubbu rasul Allah sallallahu alayhi wa sallam fa nuhibbu an naqtulah. Tõnd paama kibar yaa t'a Abu Jahl tʋʋda nabiyaamã alayhi salatu wassalam. Tõnd dat n koɛ nabiyaam poore sɩd koɛ lame bõe? Kõmba yiib n kʋ Abu Jahl. Yãmb bala la hal tɩ kʋʋba yɩ saba tɩ Wẽnnaam sũur yɩ noog nebã, t'a yembrã sã n arzãna, t'a yembrã yõdg n dɩka Abu Jahl sẽn da zãag wa zab laagã. Donc yaa sẽn wilgdi ned sẽn tʋʋd nabiyaam kʋʋdem. D sãn leb n ges hadis waame Abi Dawud, Sidna Ali hadisa, yahud paka yenda yen tʋʋd nabiyaamã alayhi salatu wassalam, tɩ b yeta sãn tɩ zĩnd zãma sʋk woto, a gom yem wa yiibu: yaa Mohamad yeelame tɩ woto la zĩr n be neda, Mohamad maana woto la a pʋ-yagda Mohamad a sẽn wa n tar woto wa. Sahaba yɩ sẽn yaa wa ned sẽn ya wa miskiina, sahaba ya alla ga rɩɩbu, alla ga rɩɩbu mida yelle ya wa n ta zĩig tɩ pʋg-yãangã zĩig t'a nabiyaamã tʋya t'a mag n yĩngr lame n kelgd pʋg-yãngã re tɩ yel ka be n gũus neda zaka n gesa n lebg n wa yʋngã wa kẽ sãra sãra pʋg-yãngã vuund b zaka noor la a loog beoogã sẽn vẽega kibara sẽegã Madin tɩ b koog pʋg-yãngã. Nabiyaam yetɩ Jibril tɩ ned fãa ra sao pʋg-yãngã amaana bõe Wẽnnaam tara tʋʋda Wẽnd la a nabiyaamã tɩ gariibã tɩ manega tɩ Wẽnd me yaaf gariibã t'a rega arzãna. Hadisa bɩ Abi Dawud. Yel-wogr poore hadisa wa Abu Dawud, Ibn Abbas hadisa, b yeelame tɩ zoang n da be Madina, zoangã yaa lislaam wat nabiyaamã alayhi salatu wassalam majlisẽ wã. La zoangã tara paga, a ra nonga paga nonglem menga, paga nonga zoangã, a ra yõkra zoangã n soode tɩ zoangã meng be t'a yɩlgemda meng yɩɩda nin rãmba la a dat sɩda n togenda misre kẽng f nabiyaamã nenga, kẽng bʋʋra soab nenga hal t'a rog kambã yiib n kõ zoangã tɩ kambã sã yã yaa wa sãnem da ne rẽ paga zoangã paga wa yik n tʋʋda nabiyaamã alayhi salatu wassalam wʋsgo. Zoangã yeela yaa: hey, kelka nin n ka yaa sãn pa rẽ a fo needa zãr daaba, mam yaa zoangã yaa sɩda la m pa sak m neda poore n nabiyaamã wa da rɩɩm dɛ tɩ be ka rɩɩm zĩig ye. La a be t'a sãn dãmb kɩrg fãa nabiyaam bala zoangã pag tʋʋda tɩ ra wa gom ne n gɩdga tɩ pagã kell ya nasi fo rokame n kõ maam pa tɩ fo tɩ nabiyaam dɛ. A yeela la woto: fo sood maam la fo pɛgd mam fũ tɩ n segend n kõt maam pa tõe tɩ fo tɩ nabiyaam mam nif ye kɩ tɩ yɩ tɛka. Daar yembre wa yɩ nabiyaam maglis wã kulis sãag poore tɩ pagã kell n tʋʋd nabiyaam, zoangã yik n yi wa a zabame mi tara saaha sɛɛ sʋʋga n da bĩng tɩ y kuur sɛɛg t'a tɩ babl n dɩka mosã n zui a kurigẽ wã wa kẽ n belg pagã mosã wa na n ba wa paga a sẽn wa n zom pagã la sẽn n kell n sũd n yõoga n pãrg n wa tãag n yũuga la vuugo n lobga roogã noorɛ tɩ yõka koom n loog fagiri n vẽ beoogã la b kõ kɩba tɩ b kʋʋ zoangã paga. Zoangã me ta n togs nabiyaamã misr wã. Nabiyaam sok tɩ ãn la sẽn kõ paga tɩ sɩda zĩig ãn n kõ zoangã paga yiibu tãabã. Zoangã yetɩ maam n koɛ tɩ sok tɩ yaa noogo t'a togs kibara tɩ b yetɩ Wẽnd a yel pa wa tɩ geelg zĩig kɩyom daare pʋ-kãngã yel zɩɩm wa geelg wã fo sẽn koɛ wa ya wa noa bala sẽn kʋʋ n dog zẽed bala yel-sõmde tɩ ket n sãagdẽ. Sãn leb n ges hadis wa Imam Nasai, Sidna Abubakar sẽn wa n dee lislaambã taoora, b yeelame tɩ ned a yembrã weoog n laadb wa n kẽ tʋ Abubakare, tʋ Abubakar la goba gom yoodo tɩ sahaba Abu Barzat yik n fooga ra sabre n na n foka zug tɩ n sopa la yiisã sẽn soog n na n manega la sog tɩ Abubakar sor bɩ tɩ b n koɛɛme bala fo n lebs nabiyaam zĩigã kʋʋdame. Abubakar na n tãsa ya tɩ sãn pa nabiyaamã yembre ned ka be paka bii ka be sẽn na n tʋ neda tɩ b koɛɛ sãn pa nabiyaamã ye pag bii sã n tʋ nabiyaamã ka ina man kan fa innahu yuqtal amma Abubakar fala tɩ la yeel hadis n manegɛ. Donc hadis rãmb wa n ta hadis rãmb piila nu neb sẽn tʋ nabiyaamã n tʋ nabiyaam tɩ b yiis b vɩɩmã pʋgã tɩ yõ ya bũmb ning sẽn tab n lislaoongã loɛɛ pʋgã. Donc ya rẽ n kɩte lakin yõ qissa wa kõta tõnd yõodo anna tanfida dhalika mawkulun ila waliyi amri lmuslimin. Ned sã n tʋ nabiyaamã alayhi salatu wassalam. B yeelame tɩ yella zawa ne lislaambã taoor soaba yẽ yiisd tõodo la sor n ket tɩ b maneg soaba. Yãmb sãn get ka wa sahab sar wʋmdame tɩ b ra tʋʋda la pa yik n tʋg n kõ neda woto dɛ ya sagl la n yi yĩngr n wa nabiyaam deeg n taas tɩ gurupã yik moã sãn deeg n na n tɩ tʋm-tʋmdã n bao arzãna tɩ wẽnd tɩ lagm nemsã yɩ jahannam bu-zõonse. Donc wãnde yaa sẽn wilgdi tʋʋm n be be n dat tɩ d bao vẽenemã zugu la da yik bal n sɛɛs sʋʋ woto bala kẽ goargd nebã ye. Dĩinã pa wa ne yel-kãnga dɛ d fasem dĩinã sõma la da wa yik n wa ne sãn zamaan pʋgẽ ye yel-kãngã za wa ne dĩinã taoor dãmba bãmb n mi b sẽn na n dɩk no-kẽndre tɩ b yiis neda tɩ dĩin sã n tar pãnga tẽegr sẽn na wa tɩ baas zĩig ninga tõnd fãa yãame t'a Kaab ibn Ashraf a tʋʋ nabiyaamã alayhi salatu wasalam segd dãmbẽ wã a le yaoa neb tɩ tʋ nabiyaamã d sok taab n gese kẽngẽ gaf rãmbẽ wã yãmb na yãa segrã sẽn tʋ nabiyaam bɩ yãmb tõe n yaa gaf pʋga b sẽn tʋ nabiyaamã sɩda. Ibn Kathir yeelame yaa tɩ karemi gaf kʋʋda la yaoolem gaf rãmba yãmb fãa na yã gaf baa yembre n kopi reng taoor dãmb sẽn da tʋ nabiyaamã alayhi salatu wassalam n ning b gaf rãmbẽ wã ye bala rẽenem a ka yõod ye a pa yel-sõm tʋʋm ye a pa zũno nabiyaam tʋ rɩk n ning fo gafẽ a pa zũno ye a pa yel-sõm tʋʋm ye yiib n soaba fo ninga gafa yɛl sẽn ka yõodo tɩ fo leb n la ned ning sẽn sõng yaoolem dãmba n dak wʋm tʋʋda mumd n pa me võora fo n dɩk n taasba fo me lagma tʋʋdba kiwam daare yõ ya gomda sẽn tẽegre noor wãna b sẽn tʋ more tʋ waazu more tʋ limam tʋ da'wa more tʋ nina fo rɩk n toole n tar pa taasgo fo me lagma tʋ ya pʋgẽ kiwam daare zãag taaba neb tʋ ned la b zãng neda tɩ fo rɩk n pa taasne bala fo me lagma tʋʋdba yembr kiwam daare b sẽn na n sok neb nins sẽn tʋ ya n sẽeg b tʋ ya fo me lagma be tɩ yɩ tõnd sẽn be rezo soso wã zamaan zo Wẽnnaam la d zãag gomd sẽn pa tar yẽgre maa gomd sẽn yaa tʋɩ la pao ne ãdem-biig burkĩndi soaba yaa lislaambo pa lislaambo n wa ya ned ninga gomdã sã wa tuk neda burkĩndi la a tʋʋda neda la a paooda neda zo Wẽnnaam n da rɩka n da tees ned ye tɩ bala yell sẽn yaa danger bala b sã n geel neb ninsi n yɩ b sabab n degem neda yʋʋr la b sãam neda kãsg neda burkĩnda fo me naaga bɩɩle. Donc ya rẽ n kɩ tɩ reng taoor dãmba baa yɩ gafe fo kõt d yãab sẽn tʋʋs nabiyaam tɩ b rɩka n ninge la neb sẽn da rʋʋs wɛ b pa rʋʋsa pa tara yõodo fo sãn maan soagla tɩ fo sẽn deeg n toog ned fãa yaa sẽn paoog neda yaa moor sẽn lebsda to ned sẽn tʋʋda to ned sẽn zãngda to ned sẽn kãsg ned burkĩndi yõ pa nin-tɩrg tʋʋm ye ned me sãn pa yi yel-kãnga dĩn pa manegd ye kota Wẽnnaam tõona zãagd ne yel-bãmba wẽna yaafr zunuba wẽna gãneg zamaana laafi n zemse wẽna kõr yel-sõmde yũsg wẽna yaafdo sogsg n da be ka la wakata loogame sẽn wa dĩndaar d na wa zugu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.